Hello. Bäk we cak lor. We cak lor. Na piɛŋ ɣɛn, ke we luɔi kë thumb up. We cak lor. We cak muɔ̈th. Keep tuning in. Luɔikë like video diɛn kënë, luɔikë share wek, we cak lor ëbɛ̈n. Rin kiɛn cɔl Yɔm, Yɔm Deŋ Bol. Yɛn ɛn cï bï jam ë kë wën regarding kɔc kɔ̈k pei. I'm gonna talk about something that concerning me. So like video diɛn kënë, luɔikë share with other group or other, you know, closed friend kun, ku jɛn a community platform, luɔikë share. And we are making myself very clear today. Ku this live video, a lɔ direct të nɔŋ raan ë cɔl Panther Alir Akuei, ku jɛn a wunden ë cɔl Guala. Kɔc Loŋäär, ku ke raan paan Gɔ̈k, ku ke raan paan Bor. So ɣɛn an cï kë cï four messages or different texts aca kek tääu nhial ëtɛ̈ɛ̈n on the show. So in October last year, 2019, yen ka gɛ̈ɛ̈r ke ka ca ke tääu nhial, yen ka gɛ̈ɛ̈r ke röt. Ku yen ka toc keek through the inbox. Today, aca decided ba bɛ̈n be won keek, ku ba keek share, ku ba ya making this once and for all, ku ba explain nɔŋ kɔc, because acï kɔc acï kë ŋic pɔ̈l. Ku message kënë, ku kuɛn kë yen ke we guɛlɛi. Ke raan tueŋ yen nɔŋ message, yen ë tui raan ë cɔl Michael Spickerman. On October 2019, ë raan ë cɔl Panther Alir Akuei, yen ka nɔŋ first message, ku ka toc through Messenger. Kuen, raan ë cɔl Michael Spickerman acï lui respond. So cï lui respond nɔŋ text ë Panther dhuk nɔm en. Ku nyɔk Panther nyɔk të gɛ̈r en tääni, gɛ̈r Michael. Ku nyɔk Michael nyɔk të gɛ̈r en, gɛ̈r Panther. So wek ke we paan Bor, ku cï raan we cï lɔ thukul yic bï yen kuen, acan bï deet yic, ke wek lɔ guiëk röt lawyer from today. Ku bï lawyer bï la kuen wek, bï sentence by sentence or word by word, bï interpreted nɔŋ week, ku bï explained nɔŋ week. So what are the meaning of those things? So, ë kënë yen ë kë bɛ̈ɛ̈i ɛn live video. Ɣɛn acï lɛ̈r tɔ̈ thïn, ku ka cïn wɛ̈r wën ba kuɔ̈c lueel, kë ba lueel ë reality. And this message, a lɔ të nɔŋ Panther particularly, ku ka kaar bï Panther ka ye ke gɔ̈t within the inbox, akɔɔr bï kɔcken ke kuen ku bï ke tïŋ. Ku kë ya bɛ live video ëbën, ë thɛɛr cäŋ piɔ̈u ariäk ku bɛ live video bï Bor ken bï ke tïŋ. So wek guɛl ë kënë acie jök. Acie kë pol, ku ka cie kë kɔɔr bï wawa ë kɔc ya duɔl cieth cï man ya liɛɛr, alir maren ŋaŋ. Acie kë kɔɔr yïn nhiany wën ë cï leek. Acie kë kɔɔr ya cunh deŋ kuur kënë. Kën kënë ke serious matter. Ku yɛn, from today ku thɔ̈l ë cɔu wël luɔi alë, ka cä kɔɔr bï nɛŋ aduɔl cieth, wën cïn bï rɔt yök tääni, ku nyɔk ɛn ë gäŋ rin, paan ë Guala, or paan ë Gɔ̈k, or paan Bor, an cï kɔ̈r an cïn business wo cieth. I'm making this very clear. Term word kiën ba kek use, aba kek use. Atip cï thou, aba kek a reference. Na ye raan luɛl aka tim cï thou, ke raan wën ya tïŋ acïn anything closer to me, lë ben jam kënë ɣɛn. Na luɛl ke cockroach, you know, ke something that acïn an anything to do, ku ka cïn kë lë ba mar wën ye. Na luɛl ke cieth, ë kak acï akɔɔr bï ke löm ke lɛ̈ɛ̈t. Ai realities, ku kek ai ka lui ke face on the street of the Facebook in today world. So we bäkë ku luɔikë live video diën kënë, luɔikë share, ku pälkë röt piny. Ɣɛn abï jam, cä cï rɔt päl piny too. Cän ye realities ayek lueel, bïk lɔ kɔc nïm. We bï piŋ ëdï. Luɔikë live video share. Nyagur ya luɔi live video, luɔi share. Ku luɔikë share bën, we ca ke requested. Pinyda, kënë akɔɔr thök këdiën. Anɔŋ de bï Bor bï jɔ a wau, ke bï wau kɔ̈k ken kɔ̈k pei. Luɔikë live video, luɔikë share. Thank you, Nyaguria. Ku bɔ̈ ye cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn ye ka thiëëc wɛ̈t, ku yïn aa cie la yök, ku wɛ̈t ë cïn akuc lueel. Yïn ba, yïn jɔ muɔl ka wën cï rɛ̈k adït, ku cï ke wïc cath ë cin, ŋic aa yen. Ku jɔ muɔl wën cï ke wïc ye wël, wën yen wën, ku bï röör nɔ̈k acieŋ ke. Okay. Once more again, we ca kek muɔ̈th. Rinkiɛ, ɛn ke cɔl Yɔm Deŋ Bul. Na piɛŋkë ɣɛn, ke luɛlkë, just sum up. Nyaguria, luɔi sum up. Nyan cï bï wunden, të piŋ ɣɛn. So, ku na cak ɣɛn piŋ, ke luɛlkë because this live video or this show is very serious. Acie something acï thöŋ ke kathɛɛr, you know. I wanna make myself very clear. Ai, aguɔt yïn ca muɔ̈th, brother, welcome. We ca kek muɔ̈th, we ca ke muɔ̈th kɔc ke Facebook, kɔc mäth kën yɛn, ku kɔc ruäi kën yɛn, ku kɔc man ɛn. So we ca ke muɔ̈th ëbën, ku we ca kek lec, acan cak bɛ̈n. Yɛn an cie new on Facebook. An raan jam wun thɛɛr, ku yan jam ka gak yic. Ku ka ban ke jam today acïn anything to do kën activism. Ai personal. Ku kë cɔl personal life, a part of a human being. Naŋ dhaman a jam kaku, ke ka wek ke thok, acan bï public bï ke ŋic. Bï cïn mixing up. Anɔŋ message juëc ca ke tääu nhial tënë, wek kɔc kuɔ abï wek kony. What is happening? Dhaman de rel wala yöŋ bï ŋɛ live video yöŋ cï bɛ yiër, ë cie ŋic yöŋ cï yiër inbox yic. For the last 5 days, ke ka cak tïŋ that man ar ke yen, raan cɔl Aliɛɛr, acï rin ë muan ke cɔl Aliɛɛr Apitco. Ye cɔl Alir Maren Ŋaŋ, ë mony Guala, ke mony Gɔ̈k. Alɛ̈ɛ̈t ɛn ke nïn kë, kën cockroach kɔ̈k en kɔ̈k, nɔŋ ciɛth kɔ̈k ye ke cɔɔl. Nɔŋ dɛ̈t cɔl Nhiany, wek cɔl Leŋ Nhiany, aye cɔɔl ku jiɛn Acunh Deŋ Kuur. Ë kënë aca rul wään ku jiɛn ayen, ku kek lar ɛn, acä ŋic këdiɛ̈n cä kɛ̈ɛ̈k wok keek. Kënë aca rul awär wään ku luɛl ɣɛn, an cï jam wo cieth. So I wanna make it very clear, ke akën gɔl ëmɛn bä an kën yï raan ku wo yɛn. Ke ɣɛn an acï bɔ̈ ba bɛ jam wo cieth. An cie Mathawar cieth, ku an cie Mathawar aduɔl cieth, ku an cie Mathawar cockroach, ku an cie Mathawar atïp cï thou. So ɣɛn an cï bɔ̈ ba bɛ jam won keek. Ka bɛ an kek ba kek bɛ lueel, ai ka ba ke bɛn kat roor. Ë ka cï aduɔl cieth cɔl Aliɛɛr cï ke lueel wään thëi. Because Aliɛɛr acï ɛn yɔ̈ɔ̈k lueel, alueel laat Guala. Lueel wun dït cɔl Guala, alueel laat. Ku ke wään an agun nɔm ku lueel Aliɛɛr ë cieth. Ee kë cït kë wään cï lueel. Kërë liɛl Aliɛɛr, kërë amɔŋde. Amɔŋde en dheen en wëu ke nyan ë nɛr. Alip ke 3 US dollar. Ku jiɛn alɔ ke thiëëc, ya thiëëk ë yen ke cï ke bï. Ku ye lok ku nɔŋ Guɛlɛi, ku lɔ lɛ̈k Guɛlɛi, go Guɛlɛi luel ke cï raan bɛ luui këde. Ë kënë acï lööm mɛn ke ya tëde ke Guala, ku ke kënë aya luel ke kërë amɔŋ adinde, kërë amɔŋ tök. Acie kërë arëk kɔɔr yïn Guala yeth ba luel bï Guala bï la laat yïn Aliɛɛr. I thought wään, këdï ca lueel, dï ca luel yɔm ë nyaai Guala thïn. Kërë cuëëdï ku kërë amɔŋdië. Acï kërë wunda ke Guala. Na wään ye cieth, rin wään ake lueel ku luɛl ke cieth. Go tiiŋ wään thëi cou dɔk ku lueel, ye lɔ live ku laat Guala ëbën. Kënë acä bï looi, yïn bï amɔŋdu abï nɔ̈k ëtök, ku yïn bï aciɛn ku ka bï nɔ̈k ëtök yïn Aliɛɛr. Kënë atɔ̈u ya, ɣɛn acïn Guala ba laat, but kë ba looi ë message, yen aba yiën Guala. Kë wään an Guala yan kɔc diëi, acie kë ye lɛ̈k ɣɛn, cän yïn yïn Mathawar cieth. Acä löŋ wa këde lueel, kë lueel cieth. So, yïn cï thou aca wei yï run, ku kë cɔl bakana. So, toilet duɔn ye mit cï run, ku ye flush yï run ɣööt, luöi këdu flush. Yïn Aliɛɛr Apitco. Ku du amɛt thïn. Du amɛt ka ka mɔŋdu kɔ̈u, ku du amɛt ka kuɔn ke yï liɛɛr duic. Kënë acï kɔ̈ɔ̈c ya. Wët tueŋ, wët de rou yen ba bɛ̈ɛ̈r ënɔŋ yïn, ka kuɔn cak lueel wään, ku yan cï jam wo yïn, an cie jam wo cieth. Ai messages lɛ̈k yïn. Aye lueel ku lueel yïn, yïn bï thar ala liëm Tuic, ku lɔ bɛ̈n paandun. Aliɛɛr, na yï cie cieth, ke kë ca looi 2017, ku kë ca looi 2018, ke ke dï ca ŋic man arëk yïn, yïn ke Murlei paan Gɔ̈k, paan Bor. Ale ba luel ke paan Bor. Nyïïr ke raan cɔl Manyɔŋ Riäk, ka nyïïr ka Ŋakuɛth, ka nyïïr ke panɛɛdun, ku kek aa Bor. Nyan cɔl Atɔŋ Manyɔŋ Riäk. Aye we jam we yen ku ke tïŋ tui. Atɔŋ, acïn thade bɛ tuɔɔc Facebook yic. Yen ke nyan kääc amamic. Ke jɔ rɔ ruany. Luel ba bɛ̈i America. Kënë cie kë ca wuɔ̈c, kën wuɔ̈c tui. Aca wuɔ̈c tui, ca wuɔ̈c nyan cï thiaak tui. Cän yen ë nyan Bor ku acï thiaak tui. Go liu kuany cök. Acän ba thura den cï tuɔ̈c yïn kaamdun wën ë yen. Ku aŋic ë tiŋ raan dɛ̈ ba bɛ tuɔɔc nhial, kënë cie tiɛɛl. Acï raan dɛ̈ tui cie looi. Aye lueel wään ye tui, yen nyïïrken cï ke thiaak Bor yen ke kuany cök bï ke bɛ rac. Kënë aca looi. Ku ke nyan panɛɛdun, ku ke nyan Aŋakuɛth. Acie këdït lueel ke ya nɛy. Kënë ke kë ca riɔ̈ɔ̈k. Ca ciɛɛn kënë. Yïn ca thiëŋ Manyɔŋ Riäk nyan kënë lɔ ye cök. Aca bɛ yɔ̈ɔ̈k ku luel tuɔ̈i ɣɛn thurɔ. Yen jam ku luel ke you ka ca nɔ̈k ye thin jɔ ruaar ku jɔk ruaar ku jɔk ruaar nyan thiin bɛ piɛth ku ke nyan aŋakuɛth ku ke nyan kënë atɔŋ, nyan thiin kënë atɔŋ, ke nyan man. Ana ɣɔn akëny nyan ku yïn cï nɔm käŋ, ke yï lɔ ku thiäär ku lueel ɣɛn an thiëk. Ku yɔ tiit tiit, can moc ku cï rɔt thiɔ̈l bï thiëk, ke jɔŋ ye bï bɛ̈n. Na ɣɔn cï kɛɛny cï lom lɔ cï nya cï keny raan Amerika tɔ̈ tënë. Go nya yɔ̈ɔ̈k ku lueel yïn acï thiëŋ Riäk, ke yï ma tuɔɔc tha. Athiëŋ Manyɔŋ Riäk. Acïn video de bɛ tuɔɔc, ke ruaar rɔt, ke jɔt rɔt riaam, ke jɔt rɔt riaam, nyan thiin koor, ke cïn tha juaan, cïn tɔ̈ we thar jɔ tɔɔt, ke thar jɔ tɔɔt, ke nyan bɔ̈. So, kënë yïn Aliɛɛr, aya lueŋ luɛl yïn, yïn Ajuɔŋ, yïn Ajöŋ de paan Bor. Na kɔn lɔ kɔc ɔ, lɔ kɔc ë cath ka mok, ke yïn, yïn raan rac, yïn paan Bor yɔ̈k. Kënë aba lɛ̈k yïn, yïn Aliɛɛr, kakë kakë riäk keek paan Bor. Ake cï ke looi tui, akënë atɔ̈u ya. Ka cakë liɛm yïth aŋic ke, ke tɔ̈u yïth atui. Ai mïth ye ke cam, ku wëu ye ke kɔ̈ɔ̈n. Yen amoŋduön nyin, yen ka ruääi ke tui. So kënë alë ba lɛ̈k yïn, ye lueel ɣɛn amok liëm ë tui. Ku ɣɛn, ɣɛn cul ë America nyïïr kuɔn ke paan Bor nɔm ku ja thɛɛk ken ja ke tuɔ̈c. Aɣɔn jɔ thiëŋ jɔ thic, ke ye ŋa ca tuɔ̈c photo go lueel ka lir ma rin ŋaŋ. Joko Malok. Ka ye lueel ye cɔl Joko Malok. Can yïn bɔ̈ America rin, ke muɔny gual aye cɔl Joko Malok, raan kɔn lok ŋäär. Ɣɔn jɛn yï thiëëc, cɛn nyan thiin jɔ dui, ku jɛ yï lek, ku jɛn ayuu yï go jai, ye jai duɔ̈n ë wek käŋ jai. Go yï guɛ̈ɛ̈r Denver, Colorado, ku jɔ kɔc la baai nɔŋ yïn, ku jɛn awɛ̈t thii tɔ̈ baai. Go luny, go gam, ku luɔi confess, man arëk yen yïn cï thar atɔŋ, atɔŋ aca tuɔɔc ke naked. Ku athiëŋ aca tuɔɔc ke naked, nyïïr ke Manyɔŋ Riäk bï na cak riɔ̈ɔ̈k gup. Go rɔt cuar piny, ku lueel ca thök, ku wïk të pel yïn ɣɔc ɣɔc. Këriëëcdu ka kën ke thök yï watic, yïn Aliɛɛr. Nɔŋ dɛ riaar riɔ̈ɔ̈k, cïn riɔ̈ɔ̈k kën, kën paan Bor riɔ̈ɔ̈k, ye luel baŋ looi paan Bor, Aliɛɛr. An cï be bɛ la ka cak lueel thɛɛr, ka ŋic keek, yïn cuɛ̈ɛ̈t yïn ŋic Denver, Colorado. Aliɛɛr yöŋ ye lueel, nyan wään ë cɔl Jessica, këdïït wään, yen miööt raan ɣer wään yen ca lööm ë. Aye tääc amok, cän acïn të yï mur bɛ yök thok thïn nɔŋ en. Lëu bï rɔt wel ke yen tɔ̈ny ë raan ëbën tɔ̈c ëbën, ë mushkila du yï tök. Yïn Aliɛɛr, yïn Aliɛɛr ma rin ŋaŋ, yïn Apïr Cop. Mamadu ka ŋuet, na ɣɔn yuu yïn 2004. Lueel mɛnhdï, lueel ɣɛn an cï ŋuet. Alueel mɛnhdï cɔɔt tuɔ̈c 500, cɔɔt tuɔ̈c 500 ana thuɔm ya. Alueel kë ya bï raŋ lëwic, yeku ba cie luet tha kɔc ba tɔ̈. Go telephone go thiök tha ca bɛ yuɔ̈p moor ë bɛ ŋuet. Ku kënë, ë töŋ ka yan ke yïn cɔl cieth, an cï löŋ ba jam wo cieth. Wën ë moor, acï bëc acï bɛ̈n nɔ̈k. Ke yï tɔ̈ wa America rin ke yï guɛ̈i wa kaca. Ku jɛn a Jessica. Na wën ca bɛ tuɔɔc, acïn wën ca bɛ tuɔɔc. Thank you, Nyaguria. Acïn wën ca bɛ tuɔɔc Aliɛɛr. Wën kuui wën ë moor acï bɛ thou. Ku wën kuui anɛ̈k bëc, an cï kɔc raai gup. Ku acie rin ke ke bak bɛ lueel. Wën kuui anɛ̈k bëc ë moor ë ŋa ŋuet. Ku tiŋ wën kuui cï bɛ jäl. Can kɛn bɛ ya miɔc wëu. Nyagurial ca piŋ, How is the volume? Gär piny tënë Acɔk. Të piŋ yïn ɛn. Të piŋ yïn volume. Thumb up, guys. Na ɣɔn cï wën ku cï ŋueet, ke tik acï bɛ lɔ̈k jäl, ku kë jɔt tik ke cɔk. Kënë yïn Aliɛɛr, ayïn qualified, kï ye cieth nɔŋ ɛn. Kakuɔn ke broker ye ke looi ë Denver, Colorado, acä ke bï lueel, because yï ŋic who you are. Dɛ̈t ba karou ke akën jam, ke akën jam dï gɔl aye lueel wään ku lueel ëlë. Ë Yɔm aye jai ku lueel kënë thiaak. Akën kɔn rɔm piny won yïn, ku yïn kën bɛ̈n ë thiëŋdï run thiaak ya. Ku ɣɛn akën kɔn jam ë käk thiëŋdï cän acïn nyan ë thiëŋde lueel ë tui. Ana dï panda. Ku ɣɔn yen gɛm wek käŋ, gɛm Guala, gɛm en käŋ alë ba lueel yïn atɔ̈ thïn cieth ke Guala, aya dɛ ke man aya business ke Guala. Anɔŋ kɔc dït ke Guala ke lueel thiëëk, ku ke ke gɛm käŋ, ku ɣɔk ku wëu. Na cï nyak ku cï wek puɔl, ke raan ë ɣɔk raan ɣɔn ye lɔ, ɣɔn ye lɔ nya kɔɔr yen ke käke nyɔu dï. Yïn cie la guëk ku luel aba löm käku. Kënë aka ba lɛ̈k yïn, ku aka ba lɛ̈k week, na nɔŋ diën kɔ̈k kuɔn kɔ̈k tɔ̈ Guala tënë, cï ye kënë cie tëëk ke yïth ku cï ke thaar miŋ, ka cïn ɣɔ̈ɔ̈r nɔŋ keek, ke ca ke ca liep ke yïth ku ca ke liep ke thaar. Diëëk maalun, acïn raan cï maalun kɔn pëën, ku pän ku wath wath. Dɛ̈t ca lueel wään, yïn Aliɛɛr. Aye lueel ŋu lueel wun Yɔm abï mai. Why do you care about bï ba mai? Yöŋ ëna business du. Cie business du. Yöŋ ë mɔnydu ɣɔn ë cuëëdu, na muŋdu. Yöŋ ye bɛ mar. Kënë ɣɔ̈k paan thɛɛr, ku wëu ke paan thɛɛr. Cïn kë mat keek. Ŋic käkiɛn tɔ̈ paan thɛɛr, ka bäŋ ke mai ŋic ke. Cakë lɛ̈k yï. O, na cï paan thɛɛr ku cï tooc, ke message ba lɛ̈k yïn akï, paanda cï raan cieth. Cieth aye lɛ̈k ba kän a paanda, ku na cï pel ke yï ŋic ë tha. Ku cuat ë tuc cu ba kän ec, wo cïn business cieth. Na yïn cïn cï Guala, yïn cïn den marup cï ke tuɔ̈i wok ben wo bɛ biöök paanda, ke wok wo cï jam cieth. Ba jɔ ŋic dï man ake wäär tuɔ̈i wok, ku moor aŋuet. Kën aca bɛ lɛ̈k yïn acie business du. Can yï kën wëu kɔn tuɔɔc ë telephone yic ku jɔkë tuɔ̈i moor. Aa ka ye ke kɔn ënɔŋ kɔc kɔ̈k, kek aa ye ke lööm. Wɛ̈tde ba kuany rɔt ke akï lɔ jamic, të käke bɛ̈ɛ̈n kek ë wɛ̈t raan cɔl Pany Biöör. Pany Biöör ë Nhialic cɔɔl wään ku lueel bï Nhialic anɔ̈k. Ku aye leŋ ku lueel ca Guala ca lar, ca kɔc dït lar amop. Pany Biöör yöŋ ya raan dït. Ë 2019, ë June 2019, ke raan cɔl William Majer Aliɛɛr acï bɛ̈n. Majer Aliɛɛr ë Kano, SPLM, ku ke raan cï thɔ̈ɔ̈r baai ŋic. Majer Aliɛɛr alui Total. Alui ke këden cɔl Eskom. Ku ka lui in most of the security affairs paandun. Paandun gɔ̈k, ku jɛn a paan Guala. Last year bï yen, ku jam aduɔ̈n Guala jɔ mar, wec bɛ̈n rɔm ë ɣölic. Ku dur yïn William Majer Aliɛɛr ba yɔ̈k luel ka ba piny amok. Ye luel amɔŋ ma, amɔŋ William Majer Aliɛɛr ca amɔŋ raan dït. Yöŋ yïn Majer Aliɛɛr lar amok, ku yöŋ ye yï duɔ̈ɔ̈r yïn ke yum nɔm kurthik. Të yïn raan thiekic. O, kë ba lɛ̈k yïn akïnë. Yïn Pany Biöör. An cie kë lat path path, ku an cie kë yɔt address yic. Man cïn yöt address dhïc wään. Ku abɛ bɛ̈n ë cou, Aliɛr apïr cou yic. Ɣɛn acie jam wä cieth, ŋäk ba lɛ̈k yïn, yïn bäny Biöör. Man cïn mat cieth yic, duɔ nyɔk gäŋ rin. Raan dït, ee yen ke Majira, William Majira Aliɛr wään dur yïn. Ë midwest, ë June 2019, ke nak ɣɔ̈lic. Ke tɔŋ cï rɔm ë meeting de Gualaic, yen ke raan dït. So yïn, yïn kɔc dït kun aye kek abuse, të ye kuc dï man ben yï laar. So kɔn kɔc dït ku kɔn ke riëu. Ku bï ke jɔl riëu kɔc kɔ̈k. Kë wään lɛr yïn William Majira Aliɛr lɛr yïn amok, ke ɣɔ̈lic. Anaŋ an right too, can kɔc dït ke Gualai, a kɔc dït ric ku ka piɔl yic. Ayek duut ke nɛ̈k mïthken, mïth wät amäthken keek, ku lat ka mok. So na ca bɛ̈n mande yen ku lar ë 24 hours, ke ka cïn raan lë ba gɔ̈k. Can ake yɔ̈k ke ke ya ke lar amok. Ku ka ye ke duɔ̈r wek e näk keek. Thank God acïn raan ca lar amok. Këdï na lueel ke cï raan wuɔ̈c ŋa ya lueel. Ku luɛl akë wään cï wuɔ̈c ke dï cï raan dït ë dï cï looi liŋ ke kë ca looi. Cï raan ca lar amok ke Guala. Ku ka cï raan cï duɔ̈r ɛn ke näk. Akënë yïn, yïn pany ë Biöör. Lɔ ɣöndu wei yen. Anɔŋ tiŋ cï cieth. Cieth. Alir maren ŋaŋ. Cï cɔɔl wään ku bɔ̈ ku lɛ̈ɛ̈t taan. Yïn tiŋ. Yïn cï lɛ̈k ɛn wën akɔ̈u rin ku ka ca ke ŋic. Ku kë ba thɔ̈n yïn akï, dhöök kakë mudu nɔm. Kakë mudu ka la, ala nyuaat ku ka la jɔŋ jɔŋ. Lɔ ba ke la fix. Ku duɔ̈n thok bï bɛ tääu. Ka cï ke ŋic yic, kënë acie kë kɔɔr, acie kë kɔɔr guëc kënë. Kënë aca lɛ̈k yïn ë tiŋ wään thii. Duɔ̈n yï thal anyɔk jör. Ke yïn, yïn ba bɛ̈ɛ̈c adhuk Guala, wek kë cï bï ya leŋ. Acä Aliɛr acï lueel wään ku lueel, ye Yɔm arɛ̈ɛ̈r hotel ɣɔn thiɛk yen. Acie tik nyan bï paanden yen baai bɛ looi Aliɛr. Or apïr cou. Ë ya mony thiëk ŋa yök ke cï baai looi ku bɔ̈ ku jiɛny anyuɔ̈c baai. Kë ye wëndu nɔm cïn baai. Abï ya tat ke ka wään päl an ke yen. Ke ka ma nam nam wään tɔ̈u ye guɔ wään ake lɛ̈k wek ku lɔ raan acie raan. Mande yen ku luɛɛl ayen an, päl raan ka cie ŋic piny. Ku mande yen ye wec jɔ bɛ̈n bei wën ka ke päl an, raan bä ke bɛ lueel. Yïn Aliɛr ka jɔ dik. Yöŋ dɔ bɛ lueel ka lueel Yɔm. Na lɛ̈k wek ku luɛɛl ɣɔn thiɛk ɛn a Juba ka thiak a paandi ku rëër ku paandi. Ɣɛn anɔŋ nɔm baai. Ayuk ka ke ya lui wɔ Ministry of Justice ku ka mum akuën luɛɛth. Ku ayuk ka nɔŋ nɔm bɛ̈ɛ̈kï. Ɣɔn cï wɔ lɔ Madiŋ akën bɛ la jar paan yiëk, ka cï wɔ bɛ la rëër hotel can cï nɔm baai. Ye kë kɔɔr ɛn kën. Acie kë kɔɔr ɛn, ee kë nyïïr lun kënë Guala. So duɔ̈k thɛny a. Ye jɔ lueel Yɔm akën that, ya bï that hotel yic. Ku yen ke hotel ɣɔn yen cï rɔt bɛ wel. Yen wän muth. Ke kɔɔr en diääk ke gat deet ye lɔ Panyiir aköl. Bï la tɔc ke diääk, bï la guëi ke diääk ke gat deet. Aɣɔn alɛ̈k en ku luɛl, akën akën kɔŋ tïŋ. Bï raan thiëk wedding within the same one month. Ku bï raan tik hotel yic, ku raan acïn nɔm baai, ku ka lueŋ luel le guac diääk ke Nuɛr këdäŋ Panyiir diääk ke jiɛc aguëi. Ja luel kënë acï bï luui ke ka ke pan an ke raan yïn Aliɛr. So yïn kë ye looi, ee kë ca buɔth nɔm ke ke lueel, or kë ca kɔɔr ba lueel ba lɛ̈k jur. Ye ŋa ye buk jɔ lueel? Thank you for that. Man en acï piŋ paandan tui cie nyan thiak. Yen ɣöt la looi ku acien kuïn la guëk, bï ke thaan ku acien kadhuron ɣɔɔc, ë kadhuron ɣɔɔc. Ke looi baai ku looi mɔt bak. Ku lɔ ta yïn ɣɔɔc, ku bɔk jɔ luel amän baŋ duka. Ku jɔ kɔc cɔɔl ku jɔ yuɔu cin mɛɛc. Ee kënë acie këdï. So du kɔɔr ya guɔ nyïïl kɔc. Acie la guiir kɔc, acie la guiir raan pei. Aya piŋ wään ke ye lueel yïn Aliɛɛr, ku lueel yïn. Yɔm ku kën thiaak ke rïc thou Marɔl. An kën kɔn rëër Madiŋ. For your information. Yɛn an a lui Juba. Ku mostly an ye lɔ bara outside UK, New Zealand, London, Middle East, an ye ca nhial. An cïn time. An kë guc Marɔl. An kuc dhiau dɔɔc të tɔ̈ thïn Madiŋ. An kuc akon ayol. For your information. Kë le raan Madiŋ ë 2011, a marriage. A marriage ŋa le raan, but an cïn anything to do kën Marɔl. Amande në lum kënë ya. An kuc Marɔl, ku an kuc dhiau dɔɔc. Aye le wään ku luel yïn, yïn ka ye tiŋ raan ëbën CPA, ɣɔn thɛny CPA. Kan ye little girl, an ë tɔ̈ West Nile, an ë tɔ̈ këde ni cɔl a Nile Global College, a high school. Dhaman ɣɔn yen thɛny CPA, ke an tɔ̈ high school. So, na ba be tër pel ba kan ayic. Ku cï a riam riamduön cï yɔr. Ke ye kɔn thii ye kɔc research. Another message ba lɛ̈k wek, ke we Bor, an kën kɔn lɔ Kakuma. Since I was born, an kën lɔ Kakuma, an jɔ lɔ Kakuma. Ë ke cït February 6, 2018, yen ka la yɛn, and I spent only 2 days, ku ɛn a lɔ for research. An ë nɔŋ an interview. So after cïn an interview cïn thök, ke ya jiën ku lɔ̈ɔ̈m World Food Program flight, ku bɛ̈i Lodwar, bï ku nyuɔ̈c metar Lodwar, ku jän Lodwar ba back to JFK, which is Jomo Kenyatta International Airport, ku dhuɔ̈k rɔt Nairobi, Kenya. That was the first time in the history ba lɔ paan cɔl Kakuma. An kën kɔn lɔ Kakuma. Awek kɔc wään a lär ke ke luel ka tɔ̈ an ku cï ŋiɛc about Kakuma. Even ku jam acï live show diën can kɔn jam about Kakuma. Because an cie jam ke kuɔi. Dɛr ba lɛ̈k wek, wek kɔc alar. I wanna help you. Ɛn an kën kɔn a IDP, an kën kɔn rëër in the IDP. Wɛn an kën kɔn rëër in the refugee camp in South Sudan. During the liberation struggle, an kën kɔn rëër in any town controlled by Jalaba. Yeah, and I was taken to Yambio as a little girl, 1992. Ku bï ku Maridi. I grew up in Maridi, and I spent my childhood season in Maridi. I love Western Equatoria. Yen ë tënë bï yɛn nhial. So thank God, an cï lui grew up in a very, you know, peaceful society, though there was war, but I can say it, an cï lui interact. One of most of the Equatorian kids, ke thöŋ kën yɛn, nyïïr thii thöŋ kën yɛn, ku wɛ̈t thii thöŋ kën yɛn, ku jɛn a different kid from, you know, other ethnic in, you know, in South Sudan. An cï cieŋ ŋuɔ̈n keek. After that, ke ya ler Uganda, ler ɣɛn West Nile, Uganda. I went to Alliance Global College. Yen ka thɔn an high school ye thïn. Ku la nyuc Kampala. An cïn anything to do kën Kenya, ku jɛn a refugees camp, ku të wään miɔl kɔc thïn, an cï tɔ̈ thïn, yï cï kööt guaŋ, yï ŋö ka yï rëër, yï ŋö ka yï rëër, yï Hong Kong, I don't know anything about them. So you need to exclude me. Ë ke ka kuɔn wään miɔl wek keek. Other message ba lɛ̈k wek, an tu, an junior. An kuc anything to do about yï lost boy, yï lost girl, yï Ethiopia, yï ŋö ka yï, I don't know anything. Aca ke ŋic. So na yak jam ke we nyaai ke ɣɛn, ke ka juëc kuɔn ke an kï lɔ, an kï ɣet ke ɣän ke. My struggle ku my life story is different from you. We kɔc wään bɔ̈ Kakuma. So, paani cɔl Nairobi, a bɛ̈i an thïn 2000 and, Kë cït 2007, ke ya lɔ UK. Ke yɛn lɔ to the këden cɔl Youth Global Conference, yen ka la attend. That was the first time ba bɛ̈n Nairobi ku ba soil Kenya ba kac. Again, I came back to Kenya in 2012, ku bɔ̈ ku ja rëër. An cï rëër kë cït 7 years in Nairobi. An cïn, an kuc yï Nakuru, yï Eldoret, kë ca la thïn ca lɔ an cï conference ca conducted in Eldoret, ku ka ca conducted in Nakuru, ku ɣɛn an cï la Kisumu, an cï conference ca looi thïn. So ɣɛn an kuc, you know, other town or states or counties aca ke ŋic apiɛth Kenya, but kë ŋiɛc apiɛth in Nairobi, e central Kenya. Kënë, aka ba yiën nïn ke ye tip. Na nɔŋ cïn dhɛ bï rɔt bɛ la yök ku le live video, ke we yak kɔc kɔn ŋic apiɛth where they coming from, ku të dït ke thïn. Na ka ke raan raan ŋic ɛn apiɛth, pan Bor raan bäk la yuɔu, ee ke Many Agɔɔt, Many Agɔɔt Makuën, Makuëi, Makuën Anyuat. Ee wën ë nɛ̈ɛ̈r ë pan thɛɛr nɔm yic. He knows me. Ë Maridi kan a little girl. An a dït kanitha. So, we ku ka ke research about me, don't waste time to link me to anything. Yï Marɔl, yï ŋö, ku yï ŋö, I don't know anything about them. I wanna be honest and I wanna help you. Raan ŋic ɛn, because wok ee jiëër ɛn. Paan yï Many Agɔɔt, aa jiëër ɛn ke paanda. So Many Agɔɔt, Agɔɔt Makuëi, Makuën Anyuat, he knows me kan a little girl. Kan cie cieŋ alɛth, you know, kan a biök thou, you know, kan a mɛnh thiin koor, you know, thök paanda. Ayak dɔu bï kë cï la dom paanden. So, ku kɔc juëc, Bor juëc ke tɔ̈ fi Maridi, they knows me very well. So na kɔɔr ɛn ku ba story di guëë, ke yïn loi wia. Të nɔŋ yïn, yïn aliɛɛr pan thɛɛr anɔŋ ë right bï mal ë diëë, but acïn ë mac, cïn ë many kɔc. Na luel yan kɔɔr käkï acïn kɔc mai. Anɔŋ kë ca lueel wään, këdäŋ, ë fake video. Ye leŋ lueel kë tɔ̈u video ke yïn, yïn Yɔm. Kë ba kɔn lueel ke wek kɔc ke Bor County, an kɔɔr Palek bï ke kënë piŋ. Yär Garaŋ Kök, Yär Garaŋ Kök wään cï suicide cï committed Nairobi. I know her very well. She's a young, beautiful woman. Paande tɔ̈ Zimmerman. Ku ka piɛc rɔt ruɔ̈k. Apiɛc rɔt ruɔ̈k recently. So rest in peace, Yär Garaŋ Kök. Ku kë ruu ë rɔt. Ai ke ë jam duɔl aduɔn duet. Në paan Bor cie thök. Mony de cɔl Anyaŋ, Anyaŋ Riak, ke mony Palek, arɛ̈ɛ̈r bï Australia. Kë bä yɛn ba bɛ lueel, acïn kë bä yɛn. But I wanna highlight something të nɔŋ wek, wek Palek. I'm sorry for your loss. Wek paan Garaŋ Kök, ku jiɛn Anyaŋ Riak. I don't wanna judge anybody. But ɣɛn aŋic Yäär. Ee tiŋ piɛth cï nyiɛc ca, ku apiɛth piɔ̈u. But na wään nɔŋ kë cï man ke cï rɔt bɛ ruɔ̈k. Ku acie kë thɛɛr, aloi rɔt 1 month ago. Kë ka ba lɛ̈k wek akï. Wek Palek. Ë tiŋ guac video jë. Raan guac yen ë cɔl Garaŋ. Ku ke mony Alian, yen ke guac ë. Ku tiŋ guac video kënë, ë tiŋ Palek ku ke nyan Palek. Piɛŋkë ɣɛn apiɛth. Ɣɛn acï kör ba tiŋ, ba lueel ë tiŋ arɛ̈ɛ̈r Zimmerman. Ë tiŋ arɛ̈ɛ̈r Zimmerman. Ku aŋiɛc rin. Ku aŋiɛc monyde, monyde tɔ̈ Midwest tënë, United States of America. Ku tiŋ atɔ̈ Zimmerman. Ee nyan Palek, ku ke tiŋ Palek. Ku raan guac cɛn video yic, ee mony Alian. Ku mony Alian aye cɔl Gäräŋ. Ku na ɣɛn mony Alian rin man, ku luɛɛn tik rin man den, ku le rɔt ruɔ̈u, ke ka mɛt rin ë ka ciɛn kuɔn ke kar ke luɔi ke paandun wek kɔc ke paan Bor. Kë ka ba lɛ̈k wek kï we Palek. Jäny kë cïn ë cɔl a Apet cou cɔl a lir Maren Ŋaŋ. Acä kɔɔr ba tiŋ kënë ba exposed. Because kɔc ke yɔŋ en aa kɔc ke paan Bor. Go mony Bor go tääc video nyin. Ɣɔŋ liel video, ku jɔt video, ku bï laai video, ku aŋic guɔ̈u, ku bï ku jɔ luel ka bï ala luel ke Yɔm Deŋ Bul ka ben e tom rac guɔ̈u. Ku wek wec nïm bath an piɛc jäl Nairobi. So, suicide acï röt gɔl ënɔŋ week ke ke juëc. Wek kɔc ke paan Gɔ̈k, ku ɣɛn an cï kör ba ya part the suicide. Bï raan rɔt la ruɔ̈u, ke ɣɛn bï bɛ̈n puc. Ba tiŋ ë guackë video nyin tiŋdun. Ba bɛ lueel nyan Palek, ku ke tiŋ Palek, ku atɔ̈u mony de America tën, ku la ku jɔ rɔt ruɔ̈u. Ku jɔl a lueel kä, ke video wä looi Yɔm Deŋ Bul acä looi. Yɔŋ cï yök, Aliɛɛr. Acï Majöŋ Piɔl acï lɛ̈k yïn wään. Acï Majöŋ Piɔl acï lɛ̈k yïn wään, ku lueel ë tiŋ, ka cï monyde ka cï forgive. Ku acï luel ke nyan Bor, ku ke tiŋ Palek, ku ke nyan Palek, yöŋdu cï wä yök yen, leave her alone. Kë cäk luɔi yen ë kërac, ku ke ka ka yok lɛ̈k wek, wek kɔc ke paan Bor, ka cïn kë piɛth tiëŋ röt dhaadu ke we gup ke wo liu thïn wo tuic, aka cie yï tuic ke bäk ke bɛ guëk. Man Aliɛɛr apër cɔu manden. Akɔɔr ba tiŋ ba lueel rin, ku ba wën ba lueel rin, ku ba the real video wään yen cï interpreted wään cän IT cän en hired kë cï 2000 US dollar, këdäŋ New York City na kɔɔr ba real video ba tuɔɔc bei. Acän bï tiŋ bï video la tïŋ, ku la ku le rɔt ruɔ̈u, ku la ku jɔl a lueel hai, Yɔm Deŋ Bul wään. Acï la video ka cï la looi go tiŋ go la gɔ̈ɔ̈r rin. Kë ba lɛ̈k wek, ke kï ke wek kɔc ke paan Bor. Stop involving me. Criminal activities kuɔ luɔi kek aa enough. Death threat, ku jɛn a social injustice against women paanduɔn Gɔ̈k tënë ke enough, diäär aa ruu röt ku diäär aa näk röt paanduɔn Gɔ̈k. Don't even make me to be part of your criminal act. Ɣɛn an cï jai. Yɛn an cï jai. Ku bɛ jai, ku bɛ jai, we cï adɛl kɔ̈u ke ka kuɔn yiic. Kënë yen ka yan jai, ba real video ba tuɔɔc bei, ku ba kɔc ke ke looi fake video, ba kek lueel rin. Ku ka cï pan thɛɛr ke liu thïn. Ku na la kek lueel miäk, ku ba realities ba bɛ̈ɛ̈i, ka cï kɔc kɔ̈k ke cï ke ŋic man arëk atɔ̈ kënë ka cï bï liu thïn. So yïn Aliɛɛr, leave tiŋ Palek, ku ye nyan Palek out of this. Kërë liɛlde, ku kë guɛi yen mony bɔ̈ dun video, it has nothing to do kën ɣɛn ku pan thɛɛr. Ke? Anɔŋ anything to do kën cul pan thɛɛr, ka cïn anything to do kën mudia. Kë ba lɛ̈k wek, activities kuɔn näk diäk röt bɛ̈i yic acïn anything to do kën yɛn, ku an cï kör ba lui involve. Kën aca lueel a very clear, ku aca lɛ̈k wek, wek guɛl lɛc dam ke cien dhuɔn cɔl Aliɛɛr. Ku wek we Palek, na nya Aliɛɛr tani ke referencing this fake video. De tiŋduɔn yen a bɛ thany ɛn kënë ke tiŋ aba bɛ lueel rin, ku mony de tiŋ aba bɛ lueel rin Midwest, ku mɛnh guac yen aba bɛ lueel rin, ku real video aba bɛ tuɔɔc bei, ku abak tiŋ bï rɔt looi. Ku ɣɛn abak bɛ tuɔɔc bei, ke acï kɔn a consulting, ke acï lɔ nɔŋ police paan, ku ba lɛ̈k police. Can ŋic police wään cï tïŋ, ku acï interpreted. Mal ke ɣɛn. We cak wuɔn. Ku kënë londun we Palek. Lɔ jäny ke cien guɛlɛi. Kë loi rɔt akï yïn Aliɛɛr. Aye lueel wään Yɔm abï pan thɛɛr. Yöŋ en a yɛn ë bɛ bɛ̈i 2018, ku wok puɔ̈u wɔ yɛn ë 2011. Ye raan puɔ̈k raan ë 2011. Ye raan bï bɛ̈i America 2018 dï? De rou ye abɛ̈i tënë tɔ̈u America. Wo cï puɔ̈u wën yen. So yïn paan thɛɛr. Aye lueel ayöŋ ye yɔm cool ke gäk paan thɛɛr rin. Kë ya gäk rin ee kër ke ciethkë. Yɛn an cïn dhaman wo cieth. Aya lɛ̈k yïn ajäny ke cieth kuɔnkë. Kë ŋiɛc nɔŋ yïn paan thɛɛr, yïn anyic jɔŋ, yïn gon. Yïn gon dït cï nɔm tuɔɔr, acïn kë ye piŋ, ku acïn kë ye kɔɔp adeetic. Jäny cieth kuɔnkë. Jäny cïn dhuɔ̈në. Jäny. Wek kɔc kuɔ. Facebook akën kɔc riëëu piɔ̈ɔ̈th, ku akën kɔc nɔ̈k bï cïn kë ŋic. Abï ŋɛk abï naŋ acäŋ de cï Facebook. I am not releasing the true video because of the number of the reason. Ɣɛn an Yɔm Deŋ Bul. Alë ba teer wɔ raan. Ku alë bï raan aman. Ku kɔ, ku wɛk acïn ba thou cï man wä looi biur pany biur en. But acïn kë ba kɔn akï raan kɔn cast. Ba raan ba jɔ cɔɔl ku jal luel Nhialic bä ba raan bä këdäŋ acä kɔɔr. Yɛn ɛn cï kör any incident bï rɔt looi that bï a interfere kɛn existent raan, ku bï a kueer in kan tɔ thïn acä kɔɔr, in ka yen ɣɛn laat, ku lɔ yï fake videos, ku ca ŋic ka bɔ̈ ku guiɔ, na ca yen yök, ɣɛn an kɔɔr accountability, bï a raan ë ye kënë looi in ka kaar bï yen accountability ku acie victim. You don't fight the victim. So kë ye looi dï yïn activist, yïn ya fighting for the victim, to help the victim. And that's why cï yan video kënë can en release to the public, the original video. Ku kɔc ke ke loi yen, ke ke lui kënë, ke ke lui yen, ke ke cɔ yen cɔ loi, ke ka ka ke cök. Ba kek, aba kek bɛ̈i into justice. Ai Bor. Ku ka lui ke Bor. Ku ka loi ke tool ben ya bɛ rai guɔ, but akën abɛ lëu rai guɔ. Now is going back. Aye luel what goes around come around. E video kënë man ku bɔ truth bɛ̈i man den ku luɛl truth man den tawali ke tɔŋ aram. Tiŋ ar ka la ku rur rɔt. Ka la ku la ku cï Palek la ku jiëŋ le ka lian nɔ wën. Ka la ku la ku rur rɔt Bor anɔŋ enough cases ben ke rɔt nɔ̈k ëtök. Acï kör bï bɛ luel ayen ye Yɔm acï involve be can anan ye pa ye guala kɔc ke guala ke kɔn man they wanna cause me problem. Ku causing me naŋ ɣɛn akï rɔt lëu. Bï a tuɔŋ, bï ɣɛn a ɣoku, bï ɣɛn defame, bï ŋö looi, cyber bullying, acïn cï ke tïŋ cï ke ya successful. So they want now bï ɣɛn attach to problem. Ku an cï kɔɔr bï ɣɛn attach to problem. I don't want you bäk ɣɛn frame ke ɣɛn daai aköl, it will never happen. Të nɔŋ ɣɛn an cie fool. You cannot do that to me. You cannot do that to me. Kënë aca lɛ̈k week, nyaaikë ɣɛn thïn. Ŋɛk, abï ŋɛk nɔ̈k ë näŋde, ku ŋɛk kë cɔl mɛnh de kuan thiɔ̈k dhar cï nyuɔ̈m, mɛnh kuan adhar nyuɔ̈m. Alë bï luui ke ka wäär luɔi ke ku ada ca loi. An nyan kuan bäric, cï röŋ ba luui ka niɔu cït kakë. An cïn time for them. Acï thök kërë video. Ku acäkï piŋ. An cï jai. Ke ka rɛɛc dɛɛl ke kɔc kɔ̈th thïn. An cï lui käke cith. Can an raan. Yïn Pany Biöör aye lueel wäŋ, lueel ë, yïn Yɔm, yïn wën wël en ë Yɔm tɔ̈u Nebraska. Yïn wën wël en ë Yɔm wään kuën Yɔm. Let me tell you this, Pany Biöör. Col ë bä Jiënh Bul ë my cousin. Ë my first cousin. Wunde, ku jɔ baba dië, aa mïth ke tik, aa mïth ke moc. Ku baba dië wun thii, aa kër. Col ë bä Jiënh, wään rɛ̈ɛ̈r raan ë Nairobi, ë run ke 7, bï an ke undergraduate dï bän ë kueen, ku kuɛɛn master degree dië, Col akuc telephone number dië, aka cie yï wëu bï ke tuɔɔc. Ku reason why yen telephone dï kuc ku kuc number dië, ee because an an independent person. So ɣɛn an akuën University of Nairobi, ke an ë self-sponsored student. Pan ke piny ë guëk, këduɔ̈n gual ai luel ka bï guëk, abï la luel të maŋge, abï la luel ye. Acïn kë kony na week. This has nothing to do with him. Aloi life de. Na thiëk wën kääc mɛn wän thiëk wën kääc ka lony ɣɔ̈k en. Na thiak acï mɛn wän thiak ɣɛn, ke yen aa puɔt diäk. Acï ɣɔ̈k en bɛ lony. Ɣɔ̈k en ke bɛ̈r acï ke bɛ kuaath. Wën ye ɣɔ̈k en ye këdï acï ke bɛ jɔr. Ku na thiëk Col ke wok, wo ye ɣɔ̈k paanda. But londa lo wo ka kuɔt tënë. Wo cïn kuën ë thukul. So ɣɛn an akuën University of Nairobi, yïn Pany Biöör, kɛn ë self-sponsored student. Ku an paandi jur, ku an bil kë cuar piny. Agut cï ma rɛ̈ɛ̈r an tënë New York City. Min ë bɛ̈ɛ̈i an ë 2018. An cï lɔ Nebraska ba Col a tïŋ ë my cousin. He loved me and I loved him. Woi blood, okay? Wo cï kör DNA, woi blood. But Col aloi kake ku ɣɛn aloi kake. So a pɛth pɛth wuɔn ku kë gɛ̈k, yak tɛm röt ke bäk looi wek wala cak lëu. Stop it. Pan ka pɛth pɛth bɛ̈i. So you cannot say ɛn wën Col ba luel yen anɔŋ kërɛɛc ba bɛ lɛ̈k Col on my show. Ë lie, an cï dɔc jai wek, wek wala. Na nɔŋ kɔc kuɔn ke yak set one Africa bïk ya la mat wek against yɛn, you cannot use me because wek ŋiɛc, wek devil ŋiɛc. Ai, my family ke ka kuc wek, wek wala yak what kind of devil, but what I know, wek de ni cɔl thick skin dark devils. So stop it. An acï Col kuën, an akuën, ke an self-sponsored student at the University of Nairobi, ku an arɛ̈ɛ̈r 7 years, cäŋ a my brother, ke ka cï ɣɛn tuɔi wei, because yɛn an grown up, ku yɛn an successful, ku yɛn an competitive, my life is my own business. Cï piŋ? Cak piŋ. Na nɔŋ të cï ɣɔr wei, wek wala. Ke liapkë. Liapkë we yïth ku liapkë we thaar piny bäk piŋ. Jälkë businesses ke paanda yic. Ku jälkë businesses ke yic. My life, my school, my bill, my job, and my business. You don't need to consult. Kɔc kɔ̈k pei bäk ke ala yɔ̈ɔ̈k ku luel a jäny ŋɛ ba jɔ̈ɔ̈ny ŋö? De rou yïn Pany Biöör të cïn ɛn piŋ. Aliɛɛr ë ŋa lɛ̈ɛ̈t ɛn before yesterday. Akuɔ ye det kam ye kööl kööl. Ë Wednesday. Ë date 8. Ë Wednesday, April 8, 2020. Aliɛɛr alɛ̈ɛ̈t ɛn ë cɔu de kɔ̈u. Alɛ̈ɛ̈t ɛn kën ciɛthken wään cï kek cɔɔl ë date 6. Date 6. Yen ka lɛ̈ɛ̈t Aliɛɛr, yen ka lɛ̈ɛ̈t en ɛn, ë cɔu de kɔ̈u. Ke ciɛthken ke cï ke cɔɔl ke yï leŋ nhiany. Ke ya cunh Deŋ Kuur. Ke yï thɔn ë man, ku ë cɔl thɔn ater ŋöt yïn kou. Ku kë ben ɣɛn ben läät. Aba lueel. Ku ka bäk ke tïŋ wek kɔc tɔ̈u tënë, kënë lɛ̈ɛ̈t ɣɛn acïn anything to do kenë murdiɛ̈. Acïn anything to do kenë monydiɛ̈n gɔ̈k kenë ɣɛn. Acïn anything to do kenë white color. Acïn anything to do kenë black color. It wasn't my problem. Ee problem peŋ ala jɔt ku yen ke yak luɔi ɛn ruɔ̈n thok ëbën. Wek ya kïm de, ke cïn ca lɛ̈k wek. Na ye raan dɛ̈ yïn pany bï rɔt ca kɔn thiëc ku luel kara yöŋ yïr. Ë këra ye ɣɛn lɛ̈ɛ̈t, ke ka cä ke piŋ. Na ye ɣɛn cï jɔ ben ku dhuɔ̈k lɛ̈ɛ̈t ke nïm, ke ka jɔ piŋ. Ye ya ŋö yen akëdï yen akë piŋ ku cä ke ya lar cä ke piŋ. Ku wek ca ke dɔc jɔ̈ɔ̈ny wek guɛlɛ ku luel amäl ke ɣɛn. Ca dɔc löŋ luɛl ɣɛn wek ba ke dääu piny cï ɣoc. Pälkï ɣɛn. Yöŋ cï we yök ɣɛn ku family dï. Ala ka kuëër ŋɛ, ala ŋɛ cu tɔ̈u bï wär, ala bra, bra, bra. Ca we thiëc. Did I ask you? Bɛ̈n bï raan America week. Did I ask you ye wëu ku yök nou? Did I ask ca lɔ thukul ŋa yic? Returning ɣɔ̈k ke gual acie mickila, cie question panda. Cï gual ë cï ke la ku thiëc käken ku luel awo cï ke puɔl wo kɔɔr ɣɔ̈k. That's the question. Acie ya panden yï nyak ke ɣɔ̈k kuaath ku kuëth ke kɔc aa kɔc ke ke päl ke ke ka lööny dhöŋ ku dïïk ɣɔ̈k. Ku luel awo kɔɔr ɣɔ̈k ku ke cï jɔl a ku jiɔŋ ake peen. Na jɔŋ ku cäk ke dïïk ku cï ke peen ka nɔŋ të ye luöi raan tök ke këdu ku apen këdu. Yöŋ cï gual ë yök gual aya ke tïŋ cï ke muɔny Jiëëŋ. Yöŋ cï yiëër ënɔŋ keek. Ba kuɔ ciɛŋ wɛ̈t, ku ba ŋic ciɛŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aciɛ̈n la yök në wɛ̈t ë cïn akuɔ̈c luɛl. Thank you, Muhtar. Yok wëŋ kɔŋ de Jiëŋ, këriëëc ëbɛ̈n ë thou wɛ̈r. Këriëëc ëbɛ̈n ë tuɔl wɛ̈r, ba kuɔ ciɛŋ wɛ̈r, ku ba ŋiɛc ciɛŋ wɛ̈r, ke kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t. Yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aciɛ̈n la yök në wɛ̈t ë cïn akuɔ̈c lueel. Luɔikï thumb up të piŋ wek ɛn. Thumb up, thumb up, everybody. Piɛŋkï ɣɛn wën cäk ɣɛn piŋ. Luɔikï thumb up. I don't know what is happening with the volume. Maybe ye ɣɛn koor röl or what? Can you hear me well? Piɛŋkï ɣɛn apiɛth? Can you hear me? Na piɛŋkï ɣɛn ke luɛlkï. An bɔ̈ wek kɔckuɔ. I'm just looking for something. Just bear with me. Eldoret. Arëët bï guööt ë thek. Ba piɛŋkë ke yen mickël alɛ̈ɛ̈t ɣɛn akï. Ba piɛŋkë. Ë duk. Le rur rur. Guɔkë we thok tiŋ ku lakë we kur ku ler kek abiɛi. Yen ke first case cï nyan Malɔn Akɔu looi, cï Jonglei women looi, ee bï wëu bï ke kur tënë kɔc cin ku bï ke jaar ŋɔɔk. Ku paar ë Jonglei tënë, cïn ka cï riääk thïn, acï ke looi keek. Ajäl ke yen ë piath. Ɛn an cï jäl lui resign ë Jonglei women yic wek kɔc. Wɔ cï naŋ different views. Ë ya kɔɔr acän na nɔŋ kë loiku ke wɔ ye diäär ke paan ë Jonglei, kë kɔn ku gɔl ë tënë paan ë Jonglei. Acie buk wëu akur ku buk ke ya la jäär kɔ̈k kɔ̈k. Yïn piath aye kan gɔl paandu de. Yïn cie la piɛth të pei. Ya ku nɔm yöŋ looi ë tënë, paan Bor ë tënë, paan. Wek kɔc piŋ. Raan jam ë tënë, acäkï tïŋ guɔ. Ajak atɔŋ ajok. Këden ë lueel, a lueel ɣönde. Lieu cɔu de thɔ ɣönde. Ku yöök kɔc ku lueel, ye luɔikï ciëër, ye luɔikï ciëër, ye tɛkï piny, ye tɛkï, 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 tɛkï. Go tek, tääukï wecin nhial të piɛŋ wek ɛn, kë lɛ̈ɛ̈t ɣɛn ë kaap abë lɛ̈k week. Thumb up, thumb up. Luɔikï thumb up të piŋ wek ɛn. Këden cï lueel, ɣɛn an cï tɔ̈u këden cɔl Jonglei Women United, an cie part of it. I don't even know the objective of Jonglei Women United. I don't even know. An cïn any clue about the Jonglei, you know, Women United. What I know, Jonglei Women United a non-profit. Ku alui run. Ku raan yen founder raan ŋiɛc Acol ë Malɔn Akɔu. Ku ka ŋiɛc keek anɔŋ nïm akutnɔmden cï ke kuany. An cie part of it. An cïn anything to do with it. Ë yï cï ŋö lueel ë maktab yic, yï cï kɔc lui resign, an cïn a clue, guys, an cïn a clues, everybody. Na la jak atɔŋ ajok le Facebook yic. Ku lueel statement den cï lueel ka ca tïŋ ku lueel luɔikï ciëër ye tɛk, tɛk, tɛk. Akën ciëër. Na le kɔc ka abiɛi ku lekï piŋ. Man arëk yen acï lueel aye wëu ye ke kur Acol Malɔn Akɔu ku acä lip acï jɔt acï wëu jar ŋɔɔk. Ke kɔc ka abiɛi ai bɛ̈n bei. Ke cï kɔc ke dhoŋuan ai lap cou acïk looi. Ku ka jam ke dhiau piɔ̈th. Yöŋ ye kɔc ke Jɔŋlei. Yöŋ ye kek cït kënë, yöŋ ye ke ye looi. Bï ke wok aa lar käŋ. Ka ke tɛ̈ɛ̈k ke wok, wok kë la kut ë wëu Facebook yic. Wok kë la mathawa ye wo la lim. Wo cie cuat nhial GoFundMe, luel ke ke cï wo yɔ̈ɔ̈k aa riääk. Ku kɔc ke Jɔŋlei aa mïth ë käkuɔ. Na cï diäär ke Jɔŋlei Women United ku cïkï bɛ̈n aa lip ku luel ka cï wo wek kony. Ë luel ka cïn këdan cïku ŋic thïn ke bï bɛ bɛ̈n Facebook yic. Piɛŋkë apiɛth kënë ŋa can ye jam jal a live ku jal condemn, ku jal luel na ye këdï. Jal luel ɣɛn personal ɛn Yɔm ke raan Jɔŋlei we cak yen apology. We kɔc ke Ŋɔŋ Abiɛi. Jal we cak yen apology on behalf Jonglei State ku jɛn a on behalf nyankäi Ajak Atɔŋ Ajok. Because kë cï la bɛ̈n ë lɛ̈t ënɔ wok, kë bï na kë la bɛ̈n ke yen. Acïn ë need, na cɔn ɛn kaken ke man kek maktab yic, ke ka cï bɛ lueel, bï bɛ cïï, ku bï bɛ lueel ë live video, ku kɔc ka Abiɛi aa tɔ̈u live video. Ë kënë cien cï live video cien ke la looi. Na la live video looi, ke yen këdiɛ̈n ca gam, apology ŋa ca gam. Na ca apology du ku ca gam, ke ɛn ca tɔŋ. An ca jal, aca yɔ̈ɔ̈k ku luɛl yïn. Gam apology. Gam kɔc ke Ŋɔŋ Abiɛi. Kë cï rɔt lueel acï rɔt wuɔ̈ɔ̈c, whether lueel within the contact office, ë rɔt wuɔ̈ɔ̈c. Ë lueel contact yïn ye rɔt wuɔ̈ɔ̈c, acïn dɛ̈t ca dhiɛt thïn. Acïn dɛ̈t pe yen cïn cieth, cï ke röt ŋan ya yeth. Ke cï cieth ëbën cï rɔt ŋan a yeth ŋan a ku cïn dɛ̈t pe. Ŋa cï cieth jɔ yɔɔt a yeth ëbën, ku luel ke Yɔm ka dï kɔc ka Ŋɔŋ, kɔc ke Ŋɔŋ Abiɛi. Bï ka col, bï ke këdäŋ, bï ke nyan, ë cɔl nyan Ajak Atɔŋ Ajok. Bï ke bɛ̈i a yɔ̈ɔ̈k. Ku luɛŋ luel anɔŋ kë cï wuɔ̈ɔ̈c ake Yɔm, ka rac jɔ thiɔ̈k ya nɔm. Acï thiɔ̈k en ɣɛn. Ku ya lɛ̈k kɔc ku luɛl ka cie ɣɛn. Ke yen jɔt ya live, ya ke mur Yɔm, ya ka guëc, ya ka guɛi ka wac, yöŋ jɔ kör ka wac thïn kënë. Yöŋ jɔ kör yï guac ɛn, yöŋ jɔ tɔ̈ thïn. Yï mony cï mony gɔ̈k ɛn mɛn yöŋ, what has to do yöŋ link? What is the correlation? Yöŋ link wek kɔc daai live video, what do I have to do won kënë? A liep live video de thaa wënde. Anɔŋ bundle ke lui ke youth. A luel këde ku luel luɔi ke share. Acie ɣɛn controlling Facebook, acie ɣɛn Mark. Bï lueŋ luel yïn ke bäny Facebook. Kara ye kɔc luel yöŋ ca bɛ lueel. Acie ɣɛn kɔc ke cï këde la piŋ, wulek bɛ̈n bï acie ɣɛn. Amira ë la bɛ̈n bei. Lina Parek ë la bɛ̈n bei. Nyan nyïïr diäär dïïr ka Abiɛi ë la bɛ̈n bei, kɔc bï ya jam. Yöŋ bɛ ŋan a yeth. Acïn kë ŋɛn en ya yeth. Ku acïn kë lë bï cieth bɛ la live video ɣɛn ku jɛn a cockroach. Yöŋ bï cockroach bɛ lueel ɣɛn, yöŋ cie bɛ mar ke ɣɛn. Cïn dɛ peny ke jiɛn rii. Nyan cɔl Ajak, a lɛ̈ɛ̈t ɛn 2016 through the inbox. Ku inbox lɛ̈ɛ̈t ɛn Ajak, a part këden cɔl, këdäŋ Bor Youth Global Network, a yen ya frame thïn, ka yen ya laat thïn. What do I have to do kën yen? A ya laat Ajak. Ku jiɛn a luɛɛl a yor agut alaŋ nyan a yor apɛc. Ananden, anan paanden, cïn wël ënë. Ɣer jöŋ apɛc cï yen Bor community cï yen ë dääu piny Australia. En jiɛn nyan a yor apɛc, abï bɛ nɔm luɔr ë inbox yic. Abï thur a kuɔ wën monydië, ka kuan ke cï wɔ ke lɔ for tour bï ku lööm ke ku jɔr ke lek ë Juba ai. Aluɛɛl ɣɔn yen ja lui respond nɔŋ aluɛɛl aya, aluɛɛl aye löŋ luel cï betray. Kë ya luɛɛl, luɛɛl cï betray. An ye laat in that këde cɔl Bor Youth Global Network because atɔ̈ pan thɛɛr thïn. So pan thɛɛr was the one inciting them, aye jɔ le wrong information ku bï ku jɔ laat ya ka guic, ya ke prostitute, ya ka apik, ya ku ka apik. Ku acïn kë lueel pan thɛɛr. Last year wään can bɛ lui respond. Yen ka cï bɛ jɔ tuɔl yen a luɛɛl a yɔr agut alak yen e löŋ lueel ɛn cï betray. Acï betray because kënë ka ye mar ke tɔ̈u kɔc thïn ëbën. Ku ɣɛn an cï frame in many website, in many fake website cï ke lieu. Ku ɣɛn an cï bullied across the social media. Ku ɣɛn an cï bullied across the magazine. Ku jɛn a all the fake website cïn kën ɣɛn bullied thïn. Because ë pan thɛɛr, yen ë kɔc incited kɔc ke paanden Bor. An cï frame to the point këden ɣɔn cɔl Adai dït ma, ai ka laat. Ɣɛn an cï laat këden cɔl paan lueel wël, cïn kën a laar thïn. Fake website kën ya laar thïn, kën ya prem thïn aliu. Kën ye kë nɔŋ anything to do kën yɛn. Yen buk ŋɛn ya ye ku lɔ ke yɔm, yen ka lɔ bï ye cɔɔl. Ye cä bï ye jɔ piŋ thoŋ Jiëëŋ, ku ye kën ke jɔ lep Facebook account, ku ye ka bï ye wän ke jɔ bɛ live, yöŋ cï ke jɔ thiëc ke diäär wän ka bï ye gut en cï lin apare, ku jɔ thiëc ku lël kara. E yɔm yu wïn number yo, ku jɔ yɔ̈ɔ̈k ku lueel ba ŋö bɛ lueel. Kën ka de, acä de. Ku yen ke kë yen cä bɛ lɔ dhuɔ̈k live video. Duɔ̈k ɣɛn kim kɔ̈u. Duɔ̈k ɣɛn kim wek guɛlɛi. Ku kë maan. Abraham Col Lual. Kënë lar an, Ajak, Ajak acï ɣɛn laat ë 2016, ku acï ɣɛn laat ë inbox yic ë 2018, ku jiɛn aa këden cɔl short screen, aca tääu nhial, atɔ̈ nhial ëtënë. Akɔɔr ba kueen yïn Abraham Col Lual, ku ba tïŋ, ba na dek yen Ajak, ë ɣa laat wën thɛɛr. So lɛr, acïn anything, nɔ, kë cï wuɔ̈c, kë cï wuɔ̈c, acï wuɔ̈c. Acï apology acï gam wään, acï gam ŋɔɔk. Thank God yen ke kë kɔɔr. Kë jɔ bɛ tuɔn jiɛn ya bï laat, yöŋ jiɛn ya bɛ laat. Cie laar Ajak ye la geu. Aca lar, ku ka lar, ku bɛ lar. Because aya laat thɛɛr, ku ka ya prem thɛɛr, ku ɣɛn atɔ̈ evident. Acie kë kɔɔr anɛi. Ana ye ca lar ɛn mïckëla, ke ka cïn këdïït yen ke tɔ̈ ke ye cie lar. A lar because aca lar. Ku messages aca kek post ku ka tɔ̈ kën yɛn. Ana nɔŋ anything le wo thïn ke wo lɔ together. I'm ready for it. Bï kë ye lar athɛɛr, akɔɔr bï lueel. Yöŋ ye lɛr Ajak, yöŋ en riɛl. Ye kuany cök ke këdït rɛc cï thök. Acï lui apologize, acï wuɔ̈c. Yöŋ jɔ bɛ̈i thïn, acïn kë bï ya thïn ye kënë yic. Na nɔŋ raan kɔɔr ba nɔŋ cïn kɔɔr ba tak yen cieth, ke ka ye ke tuɔ̈c yɛn paan Bor. Cieth, ku jiɛn a cockroach ku atïp cï thou. Ke ka ye ke tuɔ̈c aku ruɔ̈i. Cïn kë bɛ̈n ku gɛ̈k arin ke kë la yir. Kë jɔ kɔc guur riɔ̈c ma wän jɔ kɔc thuɔ̈ɔ̈c last year. Ɣɔn bɛ̈i an America. Ku aca bï tɛm nɔm ya. An bï kɔn lɔ a bit deeper. Ca bï tɛm nɔm last year. An bï tök kɔn a thon one by one. Amber. Writing's not that easy, but Grammarly can help. Some of everybody të piŋ we yɛn. Yɛn. Kë bï ɛn. Kë tɔ̈ wɔ thïn mandeni, Abraham Chol Lual, today a Wednesday, April 8th, 2020. Time yen tɔ̈ wɔ thïn mane 1:21 minute here, Eastern time. So an tɔ̈ New York City, other time aca ŋic ye what time. So kën yen a correct date, ku yen a correct time, ku yen a correct year according to my my resident, ë të tɔ̈ thïn yïn Abraham Chol Lual, take that way. Wek kɔc kuɔ, kë cït December 2012. Ë Madiŋ. On 1/1. Ë on 1. Ë on 1/1/2013. Ke paan thɛɛr acï cööt. Cï lɔ mathïr ke cath ka Adiɔ̈ɔ̈r. Adiɔ̈ɔ̈r aye lueel ye tiŋde at that time. Adiɔ̈ɔ̈r Kuny Col Maŋai. Na lek mathïr cï gɛ̈ɛ̈r, ke telephone acï yup. Ku jie telephone jɔ answer të kɔc yiic. Ku majority ke wek aŋic të yen mathïr yen thiäŋ thïn Bor Town or Madiŋ. So kɔc acï nyuc ë cäär këi. Kɔc wën diäär nɔŋ mïth, ku yï diäär liac acï nyuc, aa lɔ bambɛɛr ken acï nyuc ë cäär këi, ku yï jɔl wo liec, ku yï youth mama, ku kanais aa jɔ tëëk mathïra. Na wën yuk telephone de go, telephone de go answer të juric, can ë important call. Ku akääc, ku tiŋ wën ë wämääth arɛ̈ɛ̈r piny bambar, ë ye cök ku akën tïŋ. Wën ë jɔ ŋic, ke këden cieŋ guɔ duäär ë ŋa tɔ̈u ye guɔ. Go call, go answered, iPhone. Na je telephone je answered, ku dhaman kën wo cï puɔ̈u won yen, wo cï lui, wo cï a separated officially, but wo kën thɔ̈ɔ̈ny, ajai bï wo rek thany. Na je telephone de jɔ kuany, ke jɔ jam gɔl rinki ë kɔc yiic. Ku ka ŋic wën ë mathïra, ku aŋic raan gäk arɛ̈ɛ̈r piny, ku akën secure man arëk ke dïït rɛ̈ɛ̈r piny tënë acïn raan lë bï ruääi ke raan acï ŋic. Ku diɔ̈ɔ̈r ajɔ tïŋ ka tɔ̈u ye cök piny, ku tiŋde ka tɔ̈u lɔŋ. Na je an, je telephone je answered, ke je gɔl ɣɛn ku aŋic tiŋ wën, tiŋ wën wäl en aŋic, man ë ɣɛn bï wïc. Go Panther, go iPhone, go tääu nyin, bï jam loud. Go tiŋ wën wäl en, go ya cɔɔl ë telephone yic. Go ya yuɔu. An tɔ̈ fi Nairobi. Telephone diën ë Nairobi. Na cɔl tiŋ wën wäl en, ku cɔɔl ɛn ke luɔi answered. Ku piɛŋ awuɔɔu. Go telephone go cuɔɔk nhial a little bit. Technology ka kën guɔ dït go cuɔɔk, bï cï ke cor nhial acän ba paan thɛɛr piny ke jam. Yes, Abraham Chol Lual. An a lɛ̈ɛ̈t 2016 ku 2018, and I have been keeping the text messages. Ke lɛ̈ɛ̈t a jak, ke lɛ̈ɛ̈t en ke ɣɛn. So sometime acie everything yen ë gur nyin. Kë ëbën acie cak nyin thïn, kë raan jïth döŋ thar. You give it a lot of some time ku ba raan observe. Abï ya bɛ laat kë acï bɛ̈n tënë US. Guɔ ŋot ke luɔi ke keep. A wään cï jɔ tuɔl ka cï lɔ biɛi. Guɔ ka wään ke cien ka laat can aye lueel wään ka cïn kë cï kɔŋ wuɔ̈c aye lueel ka dhuëëŋ ke nyan thiekic. Can guɔ ka mar yic thiek ciök. Töŋ yen ca piŋ. Ke ca ja lueel wään ke yïn a këric thiek aye lueel ka ca bï puɔl kënë ye ke ŋö e lim. Lim. Lim acie career, acie professional. Ba lɛ̈k week lim, begging. Acie professional. Ku ka cie career, ku acie job. Na cï lim ku cï tuɔn ke yïn in problem kï päl lim. Ba na jɔ raan lueel la video lueel ka ca bï puɔl këdiën, ka ba kuany cök këdiën, ku ke lim, bï kɔc aa lim, ku bï wëu aa lööm, wëu wën cï gɛl a yïn kɔc ke nɔŋ keek cï man kɔc wään, mïth wään lueel ke cïk röt guɔ̈t, ye lueel thöŋ dhuëëŋ. Ye ka ke guur röt abï riɛm war. Na wään ke mïth lɔ la video looi ku lueel ke wook acïn kɔc kuɔn cï rɔm. Kënë ëbën, ë paan aye cɔl ë scam ku ke fraud. Ka cï piɛth ku ka macakël ëbën. So ke yï guiëër macakël na ye lim ku cï bɛ̈n ke guiëër macakël, stop it ku nyuɔɔc ë wëndu. Acie kë nɔŋ ba yɔm bɛ guiëër. Ca dɔc lɛ̈k kɔc kërë mur ŋɛk. Ku kërë amɔŋ ŋɛk. Ku kërë liem ŋɛk. Acï yɔm kɔɔr. Yen ë cök ke kakiɛn ke diäk acï raan dɛ kɔɔr. Go ya mutdiɛ̈ ku amɔŋdiɛ̈. Ku thoŋdiɛ̈ ke luɛɛl thoŋdiɛ̈ acï raan dɛ kɔɔr ɣönde. Acï raan dɛ guëk. Abaden ë thoŋ ë tui cï raan dɛ guëk. Ai ka döikï. Yen ke cök kakë ŋɛk. Ye ŋɛk kɔc kakë nïm këduön ë lueel thoŋdu. Ku rɛc mutdu, ku rɛc amɔŋdu. Dukë guiir raan dɛ pei bakë la yiën en. Cän ke kakë diäk ke ka nɔŋ ke yekë kɔɔr. Yï nyin. Ai bodyguard, yï wum, yï këdäŋ, yï yic. Ai këdäŋ, ai accompanying. But kë ye nɔŋ problem ë thok. Ku amɔ, ku jiën amur ŋɛk wën cul ŋɛk. Kakë acie ka kɔɔr bï ke la kɔ̈ɔ̈r piny. Acï kërë kɔɔr kɔ̈k pei. So let me get back to the phone call. So na jiɛt de telephone ku jɔ riɛn jɛ nhial ku ja piŋ, ke jɔ paan thɛɛr luel thoŋde ku luel yɔm manden ke jäl. Ka luel pɛlɛ, aye luel pale, ku an cï jäl. Aka ca puɔl, ku aca lɛ̈k en, ku acï gam bï wärë kï bɛ̈i, ka ye luel pɛlɛ. Go raan go leŋ ku luel apiɛth, manden kë luɔi puɔl wään. Go le, ka cï be luui. Aba ke tuɔ̈c yïn Abraham. Go le, cï be luui. Go raan lueel man cien be luui, lueel kë ba looi. Alueel a wëu ken wään, na cɔn a wëu ka cï ke looi ka bï thök, ku abï tom lɔ dhuk. Alueel ka bï lɔ dhuk alɔ ka bï ciem cök. Alueel, lueel man ka looi rɔt, lueel cï a raan independent. Alueel ku abï tom, ka bï tom lɔ thuɔl. Tääu ayic piny apiɛth ku piɛŋ ke ku tiɛŋ iPad thok luɔi ke recorded. Ka juëc ken jɔk lueel yïŋö ku yïŋö, kë ca lööm ke important ë that relationship. Mostly paan göök aye lööm ke kërë benefit. But in other community, cï community bään thïn ku family bään thïn, relationship acie kërë benefit. Relationship ë ya ciɛɛŋ ku ke ya love ë nhiëër. Ku ke understanding. Na cak röt understand wä raan ku cɔɔr ciën käŋ, ke ciën käŋ acï wek pɛ̈k. Kë cän en bɛ lööm seriously. Ka juëc kïn ke ka cä riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th thɛɛr acie ke ka bak lueel, cïn të bäŋ ke bä wau thïn ëbɛ̈n kënë. Kë ye lueel ku lueel ayɔm ka lat kɔc. Ya ke ka bɔ̈ US ku bɔ̈ ku nyuc ë thou jiëk kɔc aa lar. Päny ë bï raan ë lat kɔc paan Ajöŋ Ajak, ë Lɛk Yak, ë Madiŋ. Yen ka lar raan kɔc thïn ë pen ë thiëër ku rou. Gɔm bɛ̈n an, ku bɔ̈ ku yɔm acä ken ke cï jat nhial, ya ka pek ku ka pek, ya ku ke thiëëk, ya ku juëët aram ke kɔc ku nyan juëët areec ku guɔ bɔ̈ ku yɔ̈ɔ̈k week, bɔ̈ ku yɔ̈ɔ̈k guɔ lɛɛi ku luɛl aweek. Luɛl ake gɛɛk duɔ̈n yï ŋɛk aa reec ŋɛk ku yï ŋɛk aa yïn kënë ke none of my business. Jal lë business dhiën lan bɛ̈n Nairobi weŋ ca wään. An cï jäl pɔ̈u ca dɔc lueel 2011. Ke ɛn an kɔɔr wërëk. Aɣɔn ë lɔ kɔc röt jɔɔr, kɔc aa röt bä lɔ kur. Bï kënë diëëc Kolnyaŋ, bï kënë diëëc Pakɔl, bï kënë diëëc Total. Abï kënë guaar Madiŋ bɛ̈i ëbën ku bäkë ku bɔ̈ ku nyuɔ̈ɔ̈ckë, bɔ̈ ku thiäŋ paan Ajöŋ Ajak en kɔc ɣɔn tɔ̈ paan Ajöŋ Ajak ye köön ɣɔn jäl an ɣɔn ë kë cï thaa 11. Week, we bï aa cäät. Aɣɔn ë jɔt gɔl röt ku luel awau wal ke gɛ wau thuɛk thuɛk yï Garaŋ Mabiöör ka näk, këdäŋ, Majër Gäi. Yï ŋö ka yïr ku ma ka pel ku ma ka gam, acïn kë ka ba ŋic thïn, ja lueel kë ka ba dhuɛɛn an kɔɔr wërëk ku yan an cï kër ba ya part ë your problem, because problem kun acï thök ku aca lɛ̈k ke ɣɛn an go kër jäl a guɔ lueel ke cïn ya diör kuny col ma ŋaac cï bɛ̈n. I made it very clear. Na ɣɔn ka lueel apɛny kë liel. Ku ya thëny röt kɔc röt ɛn ke ya kääc atök acïn tuny tök ke ɣɛn. Kɔc ake muk thiëëc. Dhuɔ̈k ake kääc, ku nyïïth dhuëëc ake kääc, ku diäär ake cï bɛ̈n, ku röördït ake cï nyuc piny, ku jiööt ake cï bɛ̈n, ake muk biith, kake muk tɔɔŋ, kake muk thiëëc, kake muk dhɛ̈ŋ, yïn, yïn pany Biöör. Wek ë lar keek ke we rɛ̈ɛ̈r thïn ëbën agut cï paan thɛɛr alir akuëëk ke wɛ̈t ke man. Majër Aliɛɛr Gak atɔ̈u, Many Aliɛɛr Gak atɔ̈u, Ajɔk Aliɛɛr Gak atɔ̈u, Aŋɛɛr atɔ̈u, Nyan Col atɔ̈u, nyïïk ka Ajɔk ake tɔ̈u, raan ë liu akun Aliɛɛr ŋa liu. Paan Agör Aliɛɛr acïn kɔc bɛ̈i. Paan Kondït ku paan Gäi ake cï bɛ̈n. An ë lat kɔc ke kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn, kɔc kääc thïn, kɔc muk kamoth thok. Ku luɛl paanda cïn raan rac. Cïn naŋ kï raan rac kɔn tïŋ, an cie jam ë kɔc rac. Kɔc cï nïïm cieth. A luɛl ke kääc thïn ke guɛlɛɛi. Ku bänykun aake tɔ̈ thïn, ma yen ɣok atɔ̈ thïn. Maren Aliɛɛr atɔ̈ ke raandït, Maleŋ Aliɛɛr Ŋär Gɔ̈k atɔ̈ ke raandït, kɔc juëckun, kɔc juëckuɔn ke paan de Guala aake cï ke cɔɔl, ku week kɔc aake lar ke, ke kɔc tɔ̈ thïn. Ba lɛ̈k yïn an, cï gɔl bï bɛ gɔl ë nät ë video nyin. Yɔ̈k wek luɛl ke mɔ̈kkë ë thian, ku pur thiäŋ kɔc, cïn kɔ̈k mɔ̈kkë ke. Cän ë raan ye lɛ̈k wek, yan cï kör jam we, ku yan cï kör ba cieŋ we. Because cieŋ acï wääc, we cie kɔc piɛth, ku lɔ ke dueny dhïn. Ya ka pek, ya ke kon, lɔ ke guiir, aka yïl ɣɔn cumal, ku ka yïl ɣɔn Panyundu, ku jiɛn aŋot yen cïn ka ba ŋic thïn. Yï pa gɛ̈ɛ̈r ë yöŋ ŋiɛc thïn. Acïn ŋiɛc thïn ke kaar bï decision diɛ̈ ca looi, week we cie kɔc ke cieŋ, ku ɣɛn a jël. Cïn dïn ka ba ŋic, yï ka kuɔ luɛl ke rɛɛc keek, yï ŋö ka pek. Kë ca jɔ bɛ̈n ŋic ɣɔn, kë yen ɣɛn bɛ̈n attack, ya Yäär Kuc, yï Adiɔ̈r Kuc, yï Aguëi, kë ya Aguëi la bɛ̈n bï ɣɛn bɛ̈n attack, kë bï Aguëi pïïr yic akën deet yic agut cï kööl. Kë rek kaar wɔ Aguëi, yöŋ rek ka wɔ Aguëi. Acïn kë ca understand, kë bï Aguëi bï ke bɛ jam ɣɛn, ku këdiɛ̈n a lɛ̈k kɔc aa luel very clear, ɣɛn akɔɔr werek. Ku ɣɛn wo cïn cieŋ, an cïn cieŋ wo we, wo pɔ̈k. Ku lɛ̈k week, ku luɛl ayen, dhadu yï diäär luɛl kë thiak kek acï bï rëër, because raan apiɔl yic. Kënë pial ëmën cï ŋö lë looi. Yïn pany biu, raan cï kɔc bɛ gɔl ë lat America. Wek ë lar kek ke we rɛ̈ɛ̈r thïn, we cï we nïm kur. Wala yak lar kek ke tɔ̈, wak cäk lat ke liu, ku kak cäk lat TV tha. Ba piŋ apiɛth ku jäl kɔc rɛ̈ɛ̈r thïn bei. An acï jiën kɔc cï jäl, an jiën akɔl ciɛn, kë cï thaa thiëëk ku tök akɔl ë ka jäl an. Ee kënë acie kë kɔɔr anɛi, ku acie kë kɔɔr ciëk yic, ku acie kë kɔɔr bï make up. Ee wɛ̈t yan Yɔm Deŋ Bul. An cie kë ye kɔ̈ɔ̈c röl. Ku an cï wɛ̈t ya ca gam, ku luɛl lɔ luɛlkë. Ku an cï raan dɛ̈t thɔn. Na ka wël lë wɛ̈tdï, ka luɛɛl. Lɛ yïn, jɔ piɔ̈u yïn. Na cï piŋ, ke yï yic ke ka tïŋ yï nyin, man ke wɛ̈t aca lueel. Ku na rɛc ba tïŋ yï nyin, ka go guɔ̈pdu ŋic, man ar ke yen raan jam ke yïn, ee no nonsense person. Ku la kɔɔt Madiŋ duɔ̈n yak cɔl Madiŋ, ku mɛɛth thïn, ku bäm bei thïn, ku dhuɔ̈k ka cï thic në riaam, kɔc aba guëëi mac ke dhoŋ wan, abï ke kɛ̈t kɔ̈th, abï ke lɛ atipek Madiŋ. Ku bɔ̈ kɔc Juba, ku riɛɛk kɔc thïn, ku moc adhaŋ, ku lu jur ya rou, ku gut ariɛi, ku piëër an thïn, ku dhiɛɛr arou ba Nairobi. Ku bɔ̈ ku dhiɛl kɔc thic në Nairobi, ku bɛ̈ɛ̈i an Wärek bɛ thïn, alɔ bï thaany aka mɔ̈u mɛnden ë Wärek. Yïn pany biöör. Na nɔŋ guɛlɛ kuɔn jam, ku le yɔm kɔc bɛ wïïr lat të TV nyin, ke lɔ lɛ̈k keek. Agut yïn ku yɔ̈ɔ̈k yïn ye kun cï kööl, ke yïn lɛ̈k keek kɛn piŋ. Ke cï döŋ rou ɣɔn kɛn piŋ, bï guɔl atɔ̈ aɣeer bï piŋ, ka lɛ̈k yïn yac bɛ̈n America. Acie kë than ënɔŋ yïn. Diɛ̈ ka der. Nyaai ke röt ënɔŋ ɛn. Kënë acï thök, an ë lat kɔc, kɔc tɔ̈ thïn, an cï kɔc lat ë TV nyin. Ku kakë lar aŋë kɔc, aa ka tɔ̈u kɔc gup. Aa ka tɔ̈u kɔc gup, kakë lar aŋë kɔc. Ka yak lar wek, akï wek guɛlɛ. Ku na päl ke, ke we päl ke. Ɣɔn cï an jäl Madiŋ, ku jɔ paan thɛɛr lɔ̈k a jam ka bï guut. Cï bɛ guut ca thukun bɛ puɔl. Na wëndhen cï bɛ tuɔɔc an, an cï rëër run ke dhorou Nairobi. An cï gär all this time. Ca thiëëc, an cï warɛɛk cï kuany cök, an kaar tiɛɛr. Ka maan na week, ke ke wek kɔc attack. Madiŋ Deŋ, Madiŋ Deŋ a luɔi ka attack me taar ke muɔny Bor. Wën kënë ratio. Madiŋ Deŋ ke lui yen attack, aluel aca thiëëc, ku luel acï ruɔn ke ya bɔ̈ be tiɛɛr yic. Pakuɔ. Ka la dhie yör yen, ye yöŋ aŋic tiŋ paan thɛɛr, ŋa cɔl tiŋ paan thɛɛr jiël. Kë maan ëna week, we ya ke gun nyin ke ya tɔ̈ thïn, lɔ ku jam, ku lɔ ku kɔt nɔm ke wek wuɔt ke nyin we tɔ̈ thïn, ku dut week, ku cï ya dut, we ye ka duɔ̈r ɛn. We gual abï na ye duut, an lɔ tënë luk, we week atök cï raan paanda lɔ. Can kɔc paanda jam kuc ke puɔ̈u. Ku week, we ye ka duut wedhie, agut cï röör dït kun, agut cï dɔɔc kun, ke an kɔc ëdï ku an lɔr wek ya tɔ̈ thïn. Cï ya kääc. Kɛn wek, we cak tiaam. Na ca we tiaam ku tïŋ raan abac, raan thiëc an, yöök acï guai. Ee yen ee tiŋ guai, tiŋ dɛn guɛlɛ, yöŋ cï we yök. Raan ku cï we dhɔl, ka cï we dhɔl to the point, cïn kɔɔr bï ŋic nɔm week, ke we piŋ cï dead body, leave her alone. Madiŋ Deŋ acä ka attack me taar ku luel akɔɔra, can cä mɔ̈ɔ̈th ku dual, luel yöŋ yen jam ke yïn. Yöŋ abï yïn amɔ̈ɔ̈th, yöŋ abï tɔ̈ ma jam ke yïn ë University of Nairobi. Wek cï mïth ke diäk acäk kek attack. Can cï ke tïŋ ke tem cäär, ku yan cï be rëër we week. One thing nɔŋ man nɔŋ wek, wek guɛl lɛc, you don't understand thing. An cï be rëër we week, an cï puɔ̈u we week. Acïn wëndï yen aa cuar piny. Wek cie jam ɣɛn, wek kuc të tɔ̈ wëndï thok thïn. Ku kën a ca jɔl a ta, ca jɔl a thukul ë ke tuɔm ke ŋën raan cie cin dɔm, abï dɔm dui, ë raan cie kɔɔr, acie guai, yöŋ be bɛ tɔ̈ mut yiëc nɔŋ wek. An cï puɔ̈u week, wek cak puɔ̈l, yöŋ cï wek yök, kuec ke cï thök, ke cï thök liu guala. Cïn të tɔ̈u ke cï thök thïn kuaadun, ku kɔŋduön ɣɔn, yen dhiëth kɔckun kuc ke cï thök. Ë mɔc gɛ̈k yak kueen ya ka guac yɔm, ë mɔc cak tïŋ ëbɛ̈n, aca yök acï nyuc tëdïn activism. Atɔm a tiŋ dɔn guɛlɛ. Mu tuɔm ŋïn mɔn den tɔm piath ë tï tiŋ dɔn guɛlɛ. Tiŋ dɔn guɛlɛ yïr. Yöŋ yïr nɔŋ tiŋdun. Wara bɛn nɔŋ tiŋdun. Yöŋ yïr. Yïn Mayɔl Agut tɔ̈ ku ye luɛl kën ku puɔ̈u won paan thɛɛr. Ke yï kuɛn statement cï paan thɛɛr cï gär Michael. Awɔk ë pɔ̈ŋ yic. Yïn Mayɔl ku cïn kë ŋic. Këda yic kë dï jam. Na ye raan la toc ku luel ba represent, ke luel represent kë ŋic. Ë kë ye we ŋɔr we dhiau. Ë Nairobi we lui kɔc attack. Na la të activism. Ku la jam ë BBC ke we yök ke we caŋ ku thok. Ke tɔm a tiŋ dan guɛlɛ, tɔm a tiŋ dan guɛlɛ, tɔm a tiŋ dan guɛlɛ. Yï ya yïr we we. We cak puɔl. De raan we tiaam we cï ke liep puɔl paandun. Akuak Peter. Light atɔ̈ ɣɔn. And I have to protect my eyes. Duɔ̈n ya yɔ̈ɔ̈k ku lueel ëlë, yïn coward. Why are you putting on Google? What am I afraid of? Kën afraid of ye kë ŋö? Kë ye lueel yan afraid of ye kë ŋö, ye cɔl ŋö ya? Ye lan ŋö? Nothing. Kë yakë wau na jam ka kin activism, ke tɔm a tiŋ dan ŋuɛlɛ, ke tiŋ dan ŋuɛlɛ, ke ŋuɛlɛ, ŋuɛlɛ. Ɣɔn jäl an paan Ajöŋ Ajak we kën atïŋ apiath. Ɣɔn yöök paan thɛɛr an ka lui won Ministry of Justice, ku yɔ̈ɔ̈k an cï yïk bɛ̈i kuɔckë man ba ya successful. Yaka bï a lueel ke ka kuïn paan thɛɛr, yöŋ yen a ɣɛn ë we dhiau ya cök ruɔ̈ɔ̈n thok ëbɛ̈n. You, wään tän ë Nairobi ɣɛn ë attack everywhere. Yöŋ yen a ɣɛn aka attack ku adiɔ̈r kuny col maŋaai acï paan thɛɛr acï puɔl wään ku acïn kë cäk lueel. Tiŋ yɔ̈r Deŋ Magath ke mïth ke dhïc acï paan thɛɛr acï puɔl acïn kë cäk lueel. Tiŋ dït tɔ̈u këdäŋ, Newton, Boston, Massachusetts, 89 years old, sugar mommy paan thɛɛr acie cou, cïn kë cäk lueel. Ye aram piny wä paan thɛɛr wä Nairobi ka cïn ye lueel. Ye ya muɔ̈th, ye ya thiëc cï ruɔ̈n ku thiëc cï ruɔ̈n, na cï jɔ jäŋ ka jɔ lɔ ke tɔm a tiŋ da këtï. Ke we jɔ wä thaa guan ku jɔ nyuɔ̈th tɔm a tiŋ da këtï, këtï tɔ. Ɣɔn kääc an University of Nairobi. Ke ya, këdäŋ cɔl ya presidential position, ba ya student president. Guɔk ya kuany jɔ tɔm a tiŋ dan guɛlɛ, tɔm kɔɔr bï tɔm ka lueel cök bï tɔm nyic bï a ŋuɛlɛ, ŋuɛlɛ, ŋuɛlɛ ke ŋö? Ai la këden cɔl lɔ Kabete, la Upper Kabete, la Parkland School of Law, ba këdäŋ, main campus, la no we guɛlɛ, ya guɛlɛ, ya guɛlɛ, ya guɛlɛ, yöŋ cï wɛ̈ɛ̈k yök. That's why ye lueel na cak nyan raan de bɛ ke ŋic kë cieŋ. So na cak nyan raan de ku cak ŋic cieŋ, acïn kë piɛth, acïn kë jɔt kë piɛth. Ku kë piɛth ku cï kuɔc cieŋ, ku cï kɔc puɔl, ka cï kɔc puɔl is done, acï thök, is over. Cïn kë cï thök, ku kɔ̈udun ku kuaadun kuc kë cï thök. Everywhere raan la thïn ku tïŋ ya TV nyin ke yen we jɔ cuaŋ, nɔŋ kë cak yök thïn, alɔ ka luel kën luel tui abï moc Madiŋ wɛ̈r yɔm. Yes, Maketh Akök aba ke block. We ca cɔu cök Nairobi, yak abï ca päl thukul, abɛn thukul riɔ̈k akï rɔt liu. Ya wo bï lɔ nɔŋ këdëŋ, wo bï lɔ nɔŋ director de school, wo bï lɔ të nɔŋ këdëŋ cɔl deputy vice chancellor, ku bï lɔ lueel ayen man acï raan puɔl akï rɔt bɛ̈l aliu. Everywhere ye we lɔ thïn ëbën we yakë defeated, ye court we yakë defeated, ye jam we yakë defeated. Kë cän we ke defeated ë bäk ɣɛn hot, ku bäk ɣɛn attack, kä moth thok. Ale jɔ we dhiëc ayɔŋ nak yen ka cï raan puɔl, ya ka cï raan puɔl, ya ka cï raan puɔl. Yen ë të bï we pan bɛ̈n tïŋ. Man ë pan thɛɛr acï thiaak rou, acie big deal. Yɔŋ cï we yök ɛn. Aɣɔn thɔɔk ë university ke we bɔ̈, bäk nyin bä la cap cap, ye ke tiŋ ŋuɛlɛ, tiŋ ŋuɛlɛ, ŋuɛlɛ, yɔŋ rek awe. Ye këdït ë gɔ̈n nhial ë kɔ̈k cï gɔ̈n ë ŋuɛlɛ. Ya bɛ̈ny online video raan gɛ̈k daai video tën ku raan bï video la cïïr aŋic. What I underwent through the Facebook. Ye nyïï ke dï cï päl paanduön Bor. Nyïï kuɔŋ ke paan Bor nyan tök ku jɔt cur röt ye thak ke ka yïk ke luëk ke bɛ̈r. Bï cuul cï lɔ nyan tök ku guɛlɛ thok bïk röt jɔt tawali ke ka yïk luëk ke bɛ̈r ke ke kɔɔu. Ana cɔk ke guiir abac ka guiir ke ke bï cïn të tëëk deŋ ke lɔ luɛɛk bï kɔc tueny. Ku ke guic dïŋ abäk bɛ luɛl yöŋ ë wër ke wër yöŋ rɛ wek ɣɛn. An cie nyandun. Cïn kë ca lɛ̈k week. An cä thok biit, an looi pïïrdï. Ya yöŋ abï ya kuën thukun, ya yöŋ abï ya thok thukun, ya bï ya luɛl ke kuën ŋa, ya bï ya luɛl ya yïr. Yöŋ cï we yök ya. What is your problem? Problem dun yöŋ problem dun ɣɛn. How many years? 10 years down the line, ke we rup, we rup, we kɔ̈ɔ̈th, we kɔ̈ɔ̈th ya cök, yöŋ cï we yök ya tuɔ̈c ciɛth. Yöŋ luɛl we ciɛth. Aya thɔ̈k University of Nairobi ku la South Africa, të yïn training ke yen, ya ka cï gät ya yo, ya ke tui ya yï yo. Pan thɛɛr a lɛ̈ɛ̈t Rebecca Nyandeŋ. Ku we lɛ̈ɛ̈t Rebecca Nyandeŋ, aluel anɔŋ kë cie lɔ wedding yic. Kuma den cie lɔ wedding yic wään yöŋ cien yɔm jam yöŋ bï lɛ̈k ɛn, ku ka kuɔn ke buɔk bï wäc aliu weŋ thïn. Yöŋ lɔ ye mat thïn. A lɛ̈ɛ̈t wään ëtën wään. Gör ruɔ̈n ye run yic wään. Last 2 months ago, ŋa lɛ̈ɛ̈t yen, ŋa lui yen prem. Raan rɛɛc cï nɔm yen, ŋa lɛ̈ɛ̈t yen ɛn wään, ku lueŋ luel Anyandeŋ, ka lɔ bɛ̈n thiëëk le yɔm cɔɔl. Ka raan cï bɛ̈n thiëëk ke raan, ke family friend, ye bɛ̈n nɔ̈k paan Bor. Ye nɔ̈k, ye nɔ̈k, ku luel yöŋ ye ŋɛk bɛ̈n thiëëk. Pan thɛɛr maden acï këdäŋ cï Nyandeŋ dït acïn kë cï article ke dhetem acï ke gɔ̈r ku alui tiŋ dït prem ka ye cɔl Nyagat. Awään ke këdäŋ website fake wään yen ke Nyandeŋ dït prem thïn ë pan thɛɛr yen ke leading. Ku yöŋ cï Nyandeŋ dït luɔi yïn, yïn pan thɛɛr. This message is going to you clearly. Yïn Nyandeŋ dït aca läät ke Mabiöör ë Al Jazeera ku article atök kën ɣɛn. Why do you keep targeting my associate, my family friends? Nyandeŋ acie yen ba be jɔt nɔŋ yïn, ee kuɔ̈c cieŋdu. Ku kuɔ̈c cieŋ aa kɛn ŋot ke kɛn puɔl. Yen ka ben ye be laat wään ëtënë wën ë duɔ̈n Macuɛɛr, abï ya lëŋ luel ayen ë yɔm ka cop kɔc ke paanden ku le lëu ma Nyandeŋ ke yen bï thiëk bɛ lɔ yöŋ cï we yök bala. Ke cï we yök, cï we yök kɔc. Ee my mom, amääth kënë auntie Cuti Deŋ Thok Riɛl. My auntie Cuti Deŋ Thok Riɛl athök Khartoum University. Acï rëëk ë Nyandeŋ dït pi Ethiopia, acï rëëk ë Nyandeŋ dït ë ber wɛ̈ɛ̈r tiŋ Kiir Monycol, yöŋ cï we yök. Family dië, the panɛɛda anɔŋ a relationship kënë paan Mabiöör Atem. What is the problem? Will that be a problem? Raan cï lɔ thiëëk cï bïn wan cï lɔ wedding, ye mi bɛ target yic, kënë cul pan thɛɛr ku jiɛn a thoŋde. Ye kë kɔc ke cï lɔ wedding yic, ya jamana. Kɔɔr raan dɛ̈ kër guiicde, kër guiicde yen pan thɛɛr kɔɔr raan dɛ̈. Ku ka cïn tuɔn wäŋ ke yen article gɔ̈r ke Nyandeŋ dït aye laat, Nyandeŋ dït aye prem. Ku yen pan thɛɛr intellectual. Ku aluel ye human right activist, aluel ye an advocate, jɔ ya an advocate yïndï. Ee womanizer. Ee nyïïth ë kor. Ayen ke ŋot ke leŋ rur rur ke gu. Ku alëŋ lueel nɔŋ këden cɔl yu activism looi cök, ye activism ë bɔ̈ nou. Na ye raan dït mukthul, ku tïŋ nyan cï puɔl, or cï we puɔ̈u wën yen, ke ŋot ke ye target kɔc ke paandun ke yïn bɔ̈ live, ku bɔ̈ ku lueel very clearly, ku lueel anybody, ku nyɔu nyan le lät, ku cï puɔ̈u yen, ku ɛn cï ya moved on wën my life. ke ka bï ya këde, nɔŋ kë cï looi, cïn kë cï looi. Until last year, can jɔ bɛ live video, yen acï pan thɛɛr ŋa cien jɔ bɛ tuɔl. October 6, 2019, ku jɛn a October 7, kɛn cï two live videos aca ke looi, kuany lui respond. Wek kɛn ɣɔn lueel Yɔm ë rol aca bɛ̈ɛ̈r. Ye Yɔm ka bï America ŋɛ aca bɛ̈ɛ̈r. Mickila mɛnde en yen a raan ë kuëë naan yen ke mickila rɔ guala. Yöŋ yen kuën bï ya thök thukul, ë ye looi dï. Yöŋ yen bɛ̈n America, ye wën naŋ America. Be ya cuɛi ke kɔl nyaŋ kënë. Ke cuɛi tha en ala dhïn ke lɔ yöŋ bï yen cuɛi tha. Kënë America cie cuɛi kun. Ya yöŋ yen bɛ̈n America. Ye ya jɔ rëëk ŋa mɛn. Ye bï ŋa tom guai mɛn yöŋ cï wä yök. Cï wä yök. Ya wä dhiëc cul kun. Ya wä dhiëc mur kun ra ɣɔk yic. Aluɛl ayor ku la ca lɛ̈ɛ̈n last year. Aca thiëëc mut de ke ye luaŋ aye luitic tic, ku acïn kön cän ë kɔn thiëëc ku luɛl kara nyan ayor agut alak ye ŋa mut luitic tic. Na ca ŋa luaŋ ka cie karot ca lɛ̈ɛ̈n wän aluɛl ayor agut alak. Ku ka ba bɛ kemde. Ba bɛ kemde. Ku bï thur rɔɔk kua wën mony dït bï ke bɛ jɔt ku le ke gɔ̈n ku luel ka guic ku jɔk la tɛ̈ɛ̈u piny ku apan guic de cï puɔ̈k moc. Ke kënë riir ëtök. Ke jɔ tïŋ ku luel tɔŋ yï tui ke Bor akë lɔ mu akë lɔ kɔc liel. Acï moc puɔ̈l acä jak acï puɔ̈l. Ajaŋ Deŋ acï puɔ̈l. Ake single mom. Ku ka bï bɛ wau. Araan cï puɔ̈l cï moc puɔ̈l ŋa bï bɛ wau ŋa cïn bɛ la rɔk piny ke yen ku yï raan gɔ̈k ke ka wac ŋa bï bɛ wau ku këdï yït ë mut ë. Cïn en pɛny yic bei. Këdäŋ, mɛn Bol acï luel. Cie bɛ̈ɛ̈r. Kënë acï rɔt looi. Yöŋ yak ma nɔŋa. Wek ca ke yuɔ̈u. An cie lɔ bɛ̈i kun yic. Cïŋ ya than nɔŋ wek bï lɛɛr ke kërac. Yöŋ cï wɛɛc jɔ puɔ̈l. Leave me alone. Aya piŋ wä ya liɛl bɛ liu. Aliɛl apï ciu. Manden aya jɔ nhiaar të cïn jɔ lɔ ben ku ba bɛ jam ɣɛn. Ba jam wä ciëk. Ba jam wä ciëk. Na ca jɔ naŋ cï jɔ ben ya guɔ nɔŋ ke kɔɔr ba riëk an cï jɔ lɔ mathɔɔr ciëk. So wek guɛlɛ wään jam ku luel ayɔm. Yen ka kɔɔr raanda. Ka kɔɔr cuei. Raandun. Yen ka kɔɔr ɛn. Message jïth cakë tääu nhial kuɛn keek. Read them very well. Read them very well. Aka wandi. Ɣɔn cï a lui respond. Ë luɔth ke ka ye buɔk ë luɛl ya guɔ. Ku kɔk rɔc gɛɛk deni. Go pan thɛɛr go jɔl a ben be ku jɔ article gɔ̈r ku luel cï jɔ apologize na kɔcken. Kɔcken cï ke be jɔ lar köötök. Ke ka cieŋ ke be jɔ lui apologize. Ku akë lui apologize lɛ̈t cien ya laat. Run ke dhoŋ wan online. Ku akë lui apologize kärɛc cï ke luɔi ɛn ku kärɛc cï paanden ke luɔi ɛn. Akën en ke lui apologize. Aɣɔn ke jal thiëc ya piŋ ëdï man ca jam. Ku ya lɛ̈ɛ̈t ë live video, ku ya lui frame, all the magazine ben, ë piny thok ageer ben, kɔc ke paan Bor ben ake lɛ̈ɛ̈t abën, acie gual aye tök ku acïn kë ca kɔŋ piŋ. Yöŋ jɛ yïn abë piŋ, ë ye run. Wek kɔc kuɔ, kë bï wek jɔ ŋic man ar ke yen ka luɛl kek. Ai realities ɣɔn cä live video looi ku cï paan dhɛɛc la gät ku cï la lui responded. Yen acïn a Facebook account ya cï bɛn hack. Ku account Michael acï bɛn löm ku lɔ ku gɛ̈r. Ku lɔ ku jɔ gät yen paan thɛɛr. Jɔ Michael jɔ gär. Këden cï gɔ̈r abäk jɔ ya kueen tënë. Kë cï Michael bɛ̈n lɛ̈k ɛn. Acï bɛ̈n lɛ̈k ɛn ku lueel yïn. Tënë cïn a move on, ke ke dï kën ya bɛ gär. Ku ke yï Nhialic na cï ya move on, ke ke dï kën, e dï kën bɛ gär. Ë 2019 ku ka pan ë 2011. Adäk yïn cï raan bɛ gär. Ë 2019. Ku yïn a pan 9 years ago. Të cïn a moved on. Na nɔŋ kë wën ye woi, ke kë wën kɔɔr bï lueel ke yen, ke ke dï ca yuɔ̈u. Or yuk kɔc ke paanda ku lueel, ë jany ke yɔm. Ku ɣɛn, an bï dunde kɔkɔrɔc, ku ruöi gɛ̈ɛ̈k diën tɔ̈ paan gɔ̈k, aba jɔ̈ɔ̈ny bï yɔm cie bɛ gɔ̈n, ku bï yɔm cie läät, ku bï yɔm cie bulit. Thök mic këla. Go rɛɛc ku jiën tiŋ ë thok le address ka wacic. Lɔ ku jak röt pai, wek kawaja. Yïn këdu gɔ̈r, gär Michael, ku gär Michael, dhuk yïn, ku dhuk Michael, dhuk yïn, ku dhuɔ̈k yen. Ye kë kɔɔr ɛn kën paan Bor. Ye kë kɔɔr ɛn. Kë tueŋ hacking, ee crime. Can bï account dï ɣäk pan thɛɛr wo cï bɛ a friend won yen. Second thing, bï mony gɔ̈k ɣɛn, bï la cuɔp kawac. Ku arɛɛc bï la paanda të wään tɔ̈ ɣɔ̈k thïn tiɛŋ ɣɔ̈k ke kɔɔrke, ku arɛɛc bï jam ke ɣɛn. Arɛɛc, kënë ke crime rou. Ku ke yic liɛɛr. Yic liɛɛrden acï bɛ la dhuɔ̈k ɣɛn ë yïn bɔkic. Ku ŋot kë atɔ̈u, all the text messages tääu keek. Guɔkï ŋot wɔ cï gam, go ni cieth, go cieth cïn dhït marup. Cïn yen ë kɔc biu thiwic, cï gual acï looi yen kɔc biu. Aliɛɛr apït coŋ ke thiwic den yen ë kɔc biu. Bɛn yen kɔc jɔ biu bï kɔc kaar. Ku yek jɔ luel ŋö bï yïr ku jak ë puɔl. Aca ŋic. Wek guɛlɛ. Text messages kakë. Ai kak, ë ke gɛ̈r pan thɛɛr, ë ke gɛ̈r keek Michael. Ë 20 October 2019. So, ke gɛ̈r keek day 12, day 13. Ku jï jamden jɔ lui continue, acï bɛ̈n thök. Wek jak muɔl again. Success diɛ. I wanna make it, I wanna declare success diɛ cïn anything to do kën pan thɛɛr. Pan thɛɛr ayök ɛn kën successful. Ayök ka nɔŋ nɔm maktab, ka ayök ka nɔŋ nɔm bɛ̈i, ka ayök ka nɔŋ nɔm wëu. Ayök ka ya ŋic kë luɔi, acï ayök ke clap it. Second, pan thɛɛr aca puɔl. Ku acïn going back. Third, pan thɛɛr, mäl de ke ɣäkde. Ku anɔŋ të leer en thïn, le thiëc. Acie kë kɔɔr Facebook. Ku ka cie kë kɔɔr Michael. Ku acï ya kɔɔr. Riääk pïïr pan thɛɛr kën pïïr de lɔk piath. Acïn anything to do kën ɣɛn kër cule. Ku kër liemde, ku kër yic liɛɛde. Yic liɛɛde nɔm ben tɔc bï gɔl ke daai dït, nɔŋ run ke 89. Acï ya kɔɔr. Acï ya kɔɔr yic liɛɛr ŋɛ. Acï ya guek. Ba luel thoŋ tui, acï ya guek. Guiicde, ku yic liɛɛde. Ku cïn run wëinde, ku biilde. Acï ya kɔɔr. Ku biöcde acï ya kɔɔr. Rol diɛt yen ë lueel ca rol. Ku akën liu ba lak lueel ayöŋ yïn aca rol. Ka cï kɔɔr. Ba thiaak lɛn, wën guany ŋaya, wën ba dhiën ɛn, acï gual akɔɔr, ku acï pan thɛɛr kɔɔr, ku acï ciɛth ke gual acï ke kɔɔr. Dhiëth ë ya kër ŋɛ, ku thiëëk ë ya kër ŋɛ. Acï we kɔɔr. Success dï cɔŋ looi pïïr yic ke kë piɛth. Wën ye kërac, acï gual akɔɔr. Ku yen ke tän kärɛc ke pan thɛɛr ken cï ke looi. Ka ken cï ke committed ëbën ye ke piɛth wën ye kërac acï akɔɔr. You need bäk borders, bäk ke tääu wek guɛlɛi, ku bäk pan thɛɛr bäk dɔm. Ku bäk ke ciɛth kuɔn ye wek ke abiu thaa thok ëbën bäk ke dɔm. Paanda, cï raan lëu bï jam ke ciɛth. Cïn cït man Aliɛɛr, Aliɛɛr apïr cou. Acie cïn lëu bï ya tuɔ̈c kɔc. An cï kërë jam wo ciɛth. An kï lɔ ye mathawa ya ŋoot an kïn cop. Ë bakana yic, ba nɔm ala luɔt ë bakana yic, ku yen të jal a jam thïn. Ë ya thar ŋa ya wɛl ë bakana yic të pɛɛl ɛn. Ku yan kïn anɔm wëu lut ë bakana yic. Na ye ke yï bakana akuɔn ke yï këdäŋ ya Aliɛɛr ma ŋut yen tɛ̈n apït cou. Cï thok wic cï wei ye run ka ye ju miɛt yic bï ye run kënë. Aka cï luɛɛk piny ke thok winy dït ŋic ku ke bakana dït ŋic. Miɛt kë yic. Ë Denver, Colorado tëtï, ku diäk bï yïn aŋa. Wek guɛlɛ. Këdï akï. Yɛn, anɔŋ ë lawyer paanë. Anɔŋ kë paan thɛɛrden keny yen a, ke looi ke legal. Ku na ye mut yen ke ka dönydi. Na ye guɔ̈p piɛth yen ka dönydi, acie Nhialic ɛn. Ba thiaak nɛn, ë my own decision. Ba dhil nɛn, ë këdiɛ̈. An cïn mïth tɛk ke wun pan thɛɛr. Wën ayï raan Guala, wën ayï raan Tui, wën ayï raan ŋa, cï raan të wo këdäŋ, cï raan të wo mïth. Success diɛ̈ ye galam diɛ̈ wën ye my natural intelligence. Intelligence cïn anything to do kën anybody. So nyaai kë ɣɛn në kakun yic. Wei cieth ke yï leŋ nhiany, cieth ke ya liɛɛr, cieth ke ya cunh deŋ ku, cieth ke yï macol, cieth ke yï ŋot yïn dɛn baba. Kë bän ë guur akï. 2018 wään cän bɛ̈n America. Wec bɛ ya jän, ku lak ya guën ma yuen cɔɔl, ya mira, ya nɔk, yï dan yala, cak bɛ la cɔɔl, bak yɔm bɛ lat. And you told them all the lies. Ka cïn anything to do kën yɛn. Ku yek lɔ live video ku lɛɛt ke ɛn. Until bï Amira dït kënë Mama Aguel bïk realize that ɣɛn an cie dhie age mate, they thought ya tiŋ dït cï dhiɔp. Cän aye lɔ lɛ̈k keek. Lule ke kë go dhiɔp thɛɛr, ke kë go yen, e yo, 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 ka go thiaak ɣet yï kën ŋut yen ëtɛ̈n. But when they came to realize, ɛn a dhiëth at the end of the 1980s to 90s, they regret. And they came to realize the truth that they were fool. Gokï mɔl. Ku ke ɣɔn cän a responding to some of the videos. Yɔkä bï ŋɛ, yɔkä bï ŋɛ. An a bï university. An a bï Trinity College. Professor Sarah Anna Raskin. Yen a tui an invitation. Ku ɣɛn, an cï jam ë Trinity College, ku an cï lɔ Hartford University. Ku many universities. The last conference ca attend, ku acï attended most of the South Sudanese. Ë Sudan Connection, ë Denver, Colorado. I attended that conference, ku jɛ other conferences ca ke attended across the United States of America. Aɣɔn abä këdït cï bä ya kërë lec. Ë bɔ̈dï, yɔŋ abï cu bɛ̈n, yɔŋ ye cu kɔɔr, ë ke raan puɔl, yɔŋ abï bɛ̈n, ë cu bɛ̈n. Acie kë nɔŋ kë kɔɔr wek thïn ë bɛ̈ndï. An ë lɔ to that different part of the world. Ana ɣɔn ke cï tɔŋ jäl, ë ŋoot, ë cu tɔ̈u, ë cuk bɛ̈n ë dee manden. Ë kënë mɛn ë ŋäk dïït aɣɔn, abï cu kɔɔr macakël, abï cu kɔɔr bï mai, abï cu ŋat, abï cu riɔ̈ɔ̈k cök. Na ɣɔn jakë ka kuɔŋ gɔl, biɔ̈k ke cï jɔk wɔ thok deer, bɛ̈i warɛɛk cï bei. I got my papers, an cï lui apply. Na lëu week, ya ka cï bɔ̈ ke refugees, ku ka cï bɔ̈ ke asylum seeker. A bɔ̈ ke an entrepreneur, ke ka cie lɔ wa mok, ku ka cie lɔ wa yith. Cän yen bëël wën agäi, ye we pel cou thok, we ya, we yï këdäŋ, we ya pit cou, we ya liɛr pit cou, cï we boon nyin. Thöŋ bɛ̈n ëdë, wek abï Garaŋ mɔ bï yök keek. Ë pɔ̈m de UN ke we muk cual. But an abɔ̈ ke an a entrepreneur. Ku an acï kueen ë wëu ke UN. Ca lɛ̈k wek wun an acï rɛ̈ɛ̈r IDP ë kemic. An atɔ̈u ke an ë këdäŋ ke an ë city urban kid. An acï kueen ë wëu ke UN. Ku ɣɛn an acï muk ë käk ë lim. Ku ɣɛn an acï muk ë käk ë UN. Kënë aka ba lɛ̈k wek bäk piŋ apiɛth. Success dië ke very clean. Ku ɣɛn an a fighter yeth këdï. An a gɔl luɔi kɛn ë teenager. Ku luɔi plan kia. Aba nyɔk dhuk thukulic. Acie mïth juëc, mïth ɣɔn ke gɔl luɔi kɛn ë ɣɛn. Ɣɔn gan a luɔi an acï luɔi gɔl Juba. Yen an a well informed child. An a gɔl luɔi wun NPA. NPA ë Norwegian People Aid. An a gɔl luɔi waŋ wulei paanda. Duŋ cut. An cï a lɔ yï pok tau helicopter. An cï luui won ë kɔc dït, an cï luui won ë Kur Biaar, Kur Dau. An cï luui won ë Cal Cal ë Col cï maal, Department of the Agriculture. An cï luui kɛn community mobilizer, peace mobilizer. Ku an cï luui kɛn ŋɛn train, an kɔc train. An cï luui at the grassroot level, panda, panda ke ya rɛ̈ɛ̈r, Aliɛt, Ayual, ɛn ë jɔt tiee, ɛn ë jɔt alë thëi riäi bï alɛ paan Malin Nyankï, Nyakir Deŋ Thorian, tiŋ Gäräŋ Rialdït. Ɛn cie lost child. Anɔŋ kɔc kuɔn ë lost. Ku nɔŋ diäk kuɔn ë lost, wën ë nyïïrkun ke ɛn cie one of the lost. Ɛn kën an cie lost soul. Ku ɛn cie an empty soul. An ŋic kë luɔi pïïrdït. An cï luui wën ë NPA 2006. Ku ja bɛ̈n lɔ Juba. Ku ja luɔi gɔl wën South Sudan Mine Action Authority. Ku jäl Mine Action Authority in 2009 la Ministry of Justice. Ku lɔ ku luɔi wën Ministry of Justice, ku luɔi Acut Foundation luɔi founded. Ɣɛn an cie stupid. Cï löŋ ba bɛ jam ocieth. Aŋic kë luɔi pïïrdït. Ku luɔi wëu, ku lɔ̈ɔ̈ny dhöl, la University of Nairobi. Ku luɔi rɔt educated, ku luɔi rɔt empowered. An luɔi rɔt uplifted. By myself, without kë cïn cul. Kaki ka cï cul ke looi, kaki ka ye mur ke looi. I do my own thing. Ku yan dɔm wëu. An rëër maktab jɔ hours, official hours, yen ke rëër makatib ic. Ɣɔn gan a luɔi, an cï luɔi gɔl Juba hotel ic. An a gɔl luɔi won NPA, Norwegian People Aid. Ku ba Juba ke amu wëu ki. Ku bä ku guɔr paandi piny, bä ku ɣaac piny nɔm mɔny bär ya ku yiëk paandi ɣaac amarat, an cie stupid ku an cie fool. Ɣɛn an cïn dep. An cïn dep university. Ku an cïn käny, cï raan käny a. Ana cɔk pïïr riääk man thiɔ̈k. Ku jan ke ala South Sudan ku la nyuc properties kï cök. Ɣɛn anɔŋ skill. Ɣɛn an entrepreneurs, an public speaker. An lë ba invited by any institution or university ku la jam ku miɔc an wëu. Public speaking anɔŋ wëu. Researching anɔŋ wëu. Being a researcher, akuc South Sudanese anɔŋ wëu. Anɔŋ a lot of money. Caŋ ama tɔ̈u kɔc tïn ke luel kɔc acï lui ë coronavirus. I can write a project proposal ku tui ya wëuki. I don't need to wait for month. But we monthly. Ɣɛn an cam skill dië. Ke ciɛth kuɔn. Ye raan ye ke ciɛm ëbɛ̈n be muric ke ya cam ëbɛ̈n be nyin dhiëc acie bɛ̈n be ya liel piny. Ke ya cam acie bɛ̈n be ya mur piny, ëbɛ̈n be nyithic. Ënɔm diën acie nɔm ɣɛɛc tiim, cï löŋ ba bɛ jam ocieth. Wec akek jɔ̈ɔ̈ny. Ku from today, yïn paan thɛɛr, yïn ca mar ciɛthic. Because na yïn ye ɣɛn, this problem ënë ca en long time ago. Assuming bï raandan ë Twic East bï laat, bï live video bï looi ku lɛ̈ɛ̈t tïn, ku aŋiɛc ɣɛn adɔŋ associate wën yïn, ke yam bɔ̈ bei very clearly. Ku ba bei, ku luɛɛn ca löŋ, ku luɛɛn yïn ŋɛk yöŋ lɔ yï bei, aba bei a laat, yöŋ rɛ̈k wë yen. Ee ɣɛn a päl en, ku ɣɛn anɔŋ mickila wë yen, yïn cïn mickila wën yen, yïn paan thɛɛr, yïn a nyil, ku yïn a nyil, ku bɛ̈r ya nyil, yïn a nyi jɔŋ. Na yï ca nyi jɔŋ, ɛr ca kɔc kun dɔ cɔɔl ke këdë kïn bɛ̈n ëtënë, because aca lɛ̈k yïn, ku luɛl a yïn kënë, ku luɛl a lɔ yï stage cïn ɛn bï control mia, ke ka bï rac yï cin. Go rɛɛc. Aca lɛ̈k yïn jam bï käŋ piŋ. Ka cï röt looi ka, acï bï dik kɛn yïn. Na ya cï laat run ke dhoŋuan kek a lui frame. Ku kɛn yɛn, kɛn ya puc ba jam, kɛn ka ku ŋic. Ku kɛn ca remaining cï raan dït rilic. Ku tɛm käŋ ya kɔ̈k ke ɣɛn agut cï koon ban buŋ dï jɔ public mia, ke jɔ ben ŋic what I underwent through. Go jai. Ku ja ca lɛ̈k yïn amäl kɛny kɔc dït kun yuɔu, community leaders aca yuɔu, luɛl aba jäny kë raan, luɛl ajäny kë dun ë kɔm gɛɛk, kɔkɔrɔc gɛɛk, ku jɛn a cïm gɛɛk mol ëbën jäny kë, an cï kɔɔr rinki across the social media, ku an cï kɔɔr rinki magazine yic, guɔk rɛɛc. Ɣɛn an cie jam. Wɔ raan ye kë cam, kë ye cam ye bɛ̈n bɛ ya muɔkic piny. Kë ye bɛ̈n bɛ ya muɔkic piny na ŋɛn ë cieth. Ku kë ya cam ë bɛ̈n bei, ë bɛ̈n bei nyin dhïc. Na cï nɔm bic buk nɔŋ yïn ku cï nyith riääk, ku yan aŋic kë bï rac. Kën kënë aca dɔc lɛ̈k yïn Panther ka bï rac. Na ye lueel wäŋ lueel ayɔm, acï cie yic, acie yic. An cï attack paandi ku kɔc wään ɣɛn attack Nairobi, ake wël yic wään ke lueel ake kɔɔr abï ka rep. Ca bɛ̈ɛ̈r. Ku luɛlkë nɔŋ piɔ̈u luɛlkë. Attacking cï rɔt looi nɔŋ ɛn fi Nairobi in my properties ku jɛn a on the way with the public mean ɛn ë attack. Ku na lëk wek akën arac ka cï gäm. Nɔŋ raan paanda cï kɔŋ bɛ̈n ku bï bɛ̈ cuɔi ɣɛn ku jɔl lɔ thïn ku jɔl lueel ke yak luɔi yɔm arac nobody. Ku acïn raan ka thïn. Kɔc paanda ca dɔc lɛ̈k very clear luɛl a raan. Ë raan anäi, nyai kë röt këde. Päl ke ɣɛn go cie gam. Kɔc ɣɔn ŋot ke röt thiaak ku luel ke yek jam yek lup yïn yïn Panther kuc kë cï rɔt luɔi ke. Ë kɔc kë man abïn ke luk kënë ke. Ku ka rɛɛc ke, ku ka ka bäk luk. Aka bäk luk wën my family, especially kɔc ɣɔn ye wek ë mat. Ku ye lɛ̈k luel ayɔm, abuku nɔ̈k. Kɔc ɣɔn ye wek ya mar. Kɔc ɣɔn ye wek ya mar paanda ka bäk lɔr. Wek ku lak rɔm, lak run mai manden. Ke confession gɛk bäk lueel kɔc abï daai Juba. Because we bï ya bɛ̈n, ke luɛl kë raan yï ŋa yɔm luɔi kën, ke luɛl ŋa yïn ye yɔm lɛ̈k kën, ku yïn ye yɔm luɔi kën, kɔc käk man aa ka kek bäk luk, acïŋ ye we luk rɛc, cïŋ yak, cïŋ ye bɛ guëë nɔŋ kawac, cïŋ tök ke kawac. Kë tök ke kawac ɣɛn ë main point, ku yïn yïn ca puɔ̈l. Ku yïn yïn ca puɔ̈l, ku lɔ̈ɔ̈m akawac. Intentionally, because këduɔ̈n aka ba ŋic, ye raan ŋö. Cän aye lueel, ku lueel ye intellectual. Ye ya intellectual. Lui ke ka ye ke looi intellectual. Yïn lueel ye human right activist. Yïn ka ba ŋic, ë really, ë color ye këduɔ̈n. Ye ke ŋö yïn? Yïn ë Panther. Ku wek, wek wɛlɛ. Ë cäk lueel ɣɔn lueel yɔŋ cïn kör. Buku meth pec, bï mɛnhdï pec, cï mɔny ajuŋ wään cï we meth pec tɔ̈u 30th. Ya stupid. Ya stupid. Cï ma wään ë we ɛn attack, ke cïn meth ku tɔ̈ meth wään ke we lui ɛn attack të cän dhiëth cien ya thiaak ku pɛc, ke meth we ka mïth pec we Murlei. Yak le wään le na lɔ bï dhiëth man lɔ bï raan bï thiaak manden ke yen ke raan anäku. Yen të bï we raŋ bɛ yök thïn kën. We cï raŋ wec këdië. Mut yen acäk bï kɔn guiëk piɔl bï lɔ̈k lueel aka cïn raan nɔ̈k wään. Wek rɛ̈ŋkun abäk wek guɛlɛ ë wënydun. Të dɔŋ en këduön cï wek guɔ̈n nïm raŋ yic. Kë yak kɔɔr kë bäk nɔ̈k jɔ këdun aliɛɛu wan thïn. Pälkï rinkiɛ. Ku jänykï cieth. Ciɛthkun, ku kɔkɔrɔckun, ku atïpkun cï thou, ku jiɛn aŋökkun, käk amokkun, ku käk cuulkun, ku käk muukun, ku käk liepkun, acïn anything to do kën yɛn. Acïn anything to do kën yɛn. Okay? Ken a monydiɛn ak bɛ laat ŋa ye wël alive ŋa ye bo laat. Yöŋ cïn en kun en mony tui bɛ la live ku lɛn mony ra, mony ɣer. E nyan Bor. Cie yic liɛr na we. Yen a nyan tui yen ŋa yak laat atep ku yen ŋa yak laat tha thok ben ku nyan deŋ. Kë ye we nyan deŋ laat aca lɛ̈k kɔc nyan deŋ ŋa cï ben thiëk cï kun ɔ looi thiëk aye lueel yöŋ cien yɔm jɔ̈ɔ̈ny yöŋ ben a jɔ̈ɔ̈ny. Yöŋ bï nyan deŋ a jɔ̈ɔ̈ny. Kë ben a jɔ̈ɔ̈ny guɛlɛ yöŋ cäk looi yen bï ya jɔ̈ɔ̈ny. Käkë cäk luɔi ɛn bï na kɛ̈ŋ ke guiir manden yöŋ cï we yök. Aca lɛ̈k wek ɣɔn aduɔ̈k käŋ ca piŋ ke guɔ ke cie gäm yöŋ cï we gam. Na wään ku jël aluel jam ke, ë ka rɛɛc ë ka gu, ë ka ja gu riääk. Ma yïn raan ŋic ë ke yï bɔ̈ riääk. Keep quiet. Na cïn ke cï wau ku luel ayɔm acï rol yöŋ rï cän wërëk ë biɔɔc puɔth. Aye Panther ë lɔŋ luel ye raan la jik guɔ lëk kɔc ku luel acï puɔl nyan kuc col maŋaai. Acï puɔl tiŋ yɔl deŋ magath. Arɛɛk ë tiŋ kueŋ kɔ̈ɔ̈t acie tiŋ le kɛny. Ë tiŋ raan dɛ̈k ë mïth. Ye raan dhiëth ŋö cien nyal athiaak, nyan ë le yök ke nya, ku jɔ bɛ dhiëth. Ee këduɔ̈n rii wek kɔc wek aa rii kɔc wek aa jɔ biɔc kɔc luɛl ke raan dɛ̈t ë bäk lɛ̈k rol. Wek aa thuɔi röt, ku aluɛl ke ye raan dɛn abäk lueel ya nyïl. Success dië, anɛ wek kɔc, abï tom lueel ka bï wɔ America, abï tom lueel ka cuk kuɛ, abï tom lueel ka bï, yöŋ rɛk wek ɣɛn, an go luui wɔ yɛn PA ke we liu in my life. Ke paan thɛɛr ke thuak ke daai dït cï dhiɔp tënë Boston, Massachusetts, yöŋ a kɔɔr ya guɔ. Ke ya kɔɔr ya guɔ, yöŋ a kɔɔr ya guɔ, wek ɣɔk ma jër gai. Der rɔ wään yïn pany bï rɔ yelɔŋ luel yɔm acï këdäŋ aca liɛr lir riäŋ ma kɔl acï lar an kën a liɛr ma ŋeere. A lir riäŋ ma kɔl akën kɔ lar. Na nɔŋ video can ë lar kï bɛ̈i clip be ku cuar nhial. Kë ya lɛ̈k wek, ya lɛ̈k wek, luɛl wek yɔŋ a liɛr ma ŋeere. Ɣɔn kɛ̈ɛ̈c en, ke ma jër gäi ayuel. Guɔkï jäl aya luel ke yï liɛɛrduön ɣɔn wɛɛn we raandun, bäk raandun betray ku jänkï, abäk lɔ anyidi, abäk raan anyidi yen bäk lɔ bɛ̈i nhial. Na bï kɔc population ku mat ya bei ke guala ku jiɛn adöl ku abaŋ, ke we mär, we wär këdäŋ, we wär kɔc ke anyidi, communities ke anyidi awärkë. Guɔkï jäl abuk 30, yen jɔt bï la kiɛɛr abuk rou thok. Cän yen Kolnyaŋ acï tiɛɛl acï dääu piny. Ku wek aa majority wek guɛlɛi. Guɔkï jäl, ku wankï raandun, luöikï raandun betray, ku luöikï abandon. Ku jänkï, abäkï wën gäi ayuel, abäkï la bɛ̈i nhial, ë kon aa nyidic. Cie yï liɛɛr, ku cie betrayal. Yen ke yɔŋ a lɛ̈k wek, ku luɛl ayaŋduön wei röt yɔŋ, ka cie yï kɔc bar ke bäk ke bɛ lueel, yen ke ya lueel, an kën aliɛr ma ŋeer ka kɛ̈n kɔn lar. Der ya lar wek, ya lɛ ɣɔn cï we yɔŋ go jäŋ, ku le Barthania. Le Germany, ku le la Barthania, ku le gät, na ɣɔn le ben ke cï gät. Awan le ben Barthania. Ku bɔku thiɛk ake nyan Kɔŋɔr, ke we yɔŋ nyan, ke we yɔŋ nyan Kɔŋɔr. Kën mïth kën ke jɔr wään, kën ke jɔr kök. Ye kë kɔɔr akën, cie kuɔ̈c lɔndun wek guɛlɛ, nɔŋ kë piɛth ke we. Acïn kë piɛth ke week. So yïn, yïn pany biö. Këdäŋ video diën abï la woi, abï gäi dït, uncle gäi dït. I respect him. Anɔŋ a huge honored të nɔŋ gäi riääk, gäi riäŋ Makɔl. Gäi dït acï wɔ luui. I one of the first executive director at South Sudan Mine Action Authority, and I have a huge respect for him. Gäi dït. Ɣɔn piŋ en en ku lueel wɔ, ɣɔn lɛ̈ɛ̈n en ku lueel uncle wɔ cï puɔ̈u pan thɛɛr cï bɛ dhiau pï bɛ lööny. Because he knows, ya mɛnh yïn dï ca brought up adiɛŋ yic, and I know him. How respectful gäi dït is. Anɔŋ a huge honor të nɔŋ paan riäŋ Makɔl. Yïn raan nɔŋ këduön ye kuany anäi cï yïn pany biö. Yen kï kën a lɛ̈k yïn ke piŋ kɔc juëc ë guëër ka piŋ 200 raan ku jën another 150 raan a died in hiding. That man arëk yen. Aliɛr Maŋere. Aler riäŋ Makɔl, akɛn kɔn lar, ku ka cä bï kɔn lar. Akuɔi guɔ̈u, ku acïn këden cï wäi, aku raan wäi ke yen ŋiɛc guɔ̈u, ee raan thiekic. Ee raan thiekic na mi ya, ana cäk röt tiit ɣɛn wään, ku cɔk alaat run ke dhoŋuan ku wec muɔl, ke ke dï kɛn gual adï kɛn laric, ë wɛ̈ɛ̈r ë gäi dït. Ambassador gäi dït wɛ̈ɛ̈tde, arëk ariëëu aŋualaic. Ku akɛn kë ca lɛ̈u. So yïn, yïn pany biö, anandun abï guut ke yïn, ku ka bï thou ke yïn ë ruɔ̈n kɔ̈k. Dï nyɔk ba lueel yɔm, acä liɛr Maŋere cï lar. Raan ca lar, ë Mayen Woka. Ku Mayen Woka kë lar raan en adera. Ader ɛn, ku bï rɔ bï gɛ̈ɛ̈r ya nyin, ku bï bɛ duut ke wiër ke ɣɛn round about guɔ kar. Na ya nyan guɛlɛ ɣɔn ëdï ca Mayen dït ëdï ca ba piny. Alök akuany cök, ke wo cï thök këdäŋ judiciary. Ku ɛn kë lɛn cï jiän an bɛ lööm këdäŋ riändiɛn ban bɛ kac ku ba bɛ guëëc cök can kɔɔr bɛ lëŋ luel ayɔm a wiër ke Mayen dït cääric. Guɔ kar yen. Mayen dït ba lɛ̈k wek ke mony yɔm. Tiŋde ke nyan Aŋakuei ku yɔm e nyan nyan röt yör e nyan nyanda. Mayen dït e yen ka köör rɔt a. Bäkï piŋ apiɛth. Ku acïn ca bɛ lɛ̈k ɛn video cï man thiɔ̈k ca puɔl. And I feel sorry, acän cï mony yɔm cï thou. Ɣɛn ë ŋic tiŋde. Kɔc ya ke lar ëbën an raan aya lar ke ŋiɛc. Ku aya guiir, ana luel ɛn kaŋ guiir raan from A to Z. Pan ka dudu. Kɔc ya ke lar aa kɔc nɔŋ kë cï raan lɛ̈k ɛn. Mawun Ayor, aca luel aka ba lar, ku këc kɔɔr ba ɛn cɔl lat Mawun Ayor, Mawun Ayor, a yïn ɛn wɛ̈t telephone yic. Akuën Deŋ Aliɛɛr, kë ca kɛ̈k wɔ yen atu yɛn wɛ̈t Africa. Ë Madiŋ, cï wok wɛ̈t telephone yic, cuk a. Ku ɣɛn akën ke kɔn lar kɔckë. Kɔc wään bak lar, kë cäŋ ke puɔl bak lar. Acï Aliɛɛr apër cou, acï bɛ̈n wäŋ bɔ̈ ku jɔ declare ku lueel laat guala. Kë ya Aliɛɛr ye kɔɔr, yen ɛn abɛ laat, ë ba guala ba laat, because Aliɛɛr anɔŋ macakël ke guala, alueel cï guala cï ya moŋden cï luɔi yic wëu. Ku ba jɔ dam cök piny wään yen jɛn jam. Acï Makɔl Ajäŋ acï bɛ le wäŋ lueel wën awäk ke Makɔl Ajäŋ. Can yen aŋic na ca Makɔl Ajäŋ ku cï jɔ lueel ka cï diɛk Makɔl Ajäŋ ba be jɔ laat ke family de. Kë kɔɔr Aliɛɛr ma, Aliɛɛr apër cou wek wɛlɛ kë kɔɔr, ë bï wek warasu. Can yen ë kë cï thou wek raan ɣɔn nɔm. Ee kë cï thou. Yïn Aliɛɛr apër cou, Aliɛɛr Marɛn ŋaŋ. Kuanda cie tɔc ke lai. Yïn kï guëi wakaca Denver, Colorado, guëi wakaca. Ku du le raan ëbën, yen guëi ke lai. Agut cï guala cie guëi ke lai. Yï liɛɛrdu ɣɔn ke yï liɛɛrdu. Ŋic yïn tëdu yök yïn en. Acie kë thɛny guala. Acï raan guala cï bil ke cuar piny. Ee yïn ëtök. Wek kɔc tɔ̈u ɣön tɔ̈u Aliɛɛr ma, Aliɛɛr apër cou thïn. We cï kë piɛth looi ca piŋ wäŋ we bï jɔt. Aliɛɛr acäk cou ka bï jäl. Ku wek kɔc daai ka Aliɛɛr kë cɔl yen cɔl ŋoot ɣön ŋoot en thïn. Ee coronavirus. Because acä akuma acï caal ku luel within 3 months, ke ka cï raan cou bei. Ku Aliɛɛr abï cou last month. Na wään ke yen amoŋden ë thuth. Go ya moŋden go yäkic. Bï la bɛ̈n ke bï kɔc bɛ̈n nɔ̈k cɔl coronavirus. Amanden acï coronavirus acï kapat abï rëër pɛ̈i ke diäk ke cïn mɛ̈ɛ̈c cuɛr piny. Ku kɔc acï ke cop ke ku acï raan lui demand bï lui pei. Go cï raan jut aguɔ̈u yen. Aman kë ŋoot ke rëër ë ɣööt yö. Acie kërë kën cou. Acï lueel wään ëna cï jiën kɔc abï jɔt baai bï waan ɣööt. Bï jɔ waan cï dhëën dït cï döŋ yomic. So bï ke jɔ liëët diɛɛny yic ayï cieth ku yï tuac. Na cï ke lɔ̈k diɛɛny yic miäk ka jɔ liëët jän jɔ liëët mɛr yäk ka ca yic. Wën jɔ liëët mɛr wun bal. So kënë atɔ̈u ya. Këdï yen akërë kïn yen kë ba lueel. Man mɛn we yɛn we kɔc ke Bor County acï we be kony. Ku especially paan Gɔ̈k. Ku ba narrow down ë nɔŋ Guala. Kërë mut yen ku yen akë thɔ̈ɔ̈r ë tui. Ke we cak tɔŋ kääc. Ku na ye mut yen ye thär ke ɣɛn ke ka dönydï. Ana kuɔc ke yen cï we bil we ɣɔ̈k ma jiër gai. Kuɔc ke kër raandë. Ka ka ba lɛ̈k wek. Kënë mut ye. Acä tek we wek, ku acïn anything to do ke paan ë tui, ku acïn anything to do ke wok wo paan ë Bul, ku acïn anything to do ke paan Ajaŋ Miɔŋ Kuac. Wën ye Guet Kë, wën ye paan ë Pajiëth, wën ye Röödiɔ̈ɔ̈r, acïn anything to do ke yen. Aa dönydï, ee kë cieŋ Nhialic ca. Atɛ̈ɛ̈u yatha, kun ciɛk en a Nhialic, acie kë nɔŋ anything to do kenë anybody. Acä bï käk yiic akuɔlë bulë. So dur acak. Acïn kë ciɛk yïn rɔt thïn. Ma yen dït aca puɔl kë ye we ŋot kë na ye kë cä buɔ̈th nɔm ke bɛ̈i ke nhial, ke bɛ̈i ke nhial. Acïn kë kuny week. Jam wään guiir ɣɛn man ë ca gam. Këra këdiɛ̈ kïn. Last year, ɣɔn cïn cou, cïn ye rän. Cïn cou, cïn ye rän. Ee këde ni cɔl Bor Community Leadership in North America. Acï lɔ TV de ni cɔl Bor Global Network TV. Ku looi kë cɔl community briefing. Date aa January 19th, 2020. Thaar looi briefing aa thaa 4, ku jɛn aa 10 minute PM ka gɔl briefing. Ku ka looi tënë in North America. Kɔc ke looi yen aa leadership da Ajaŋ Gäi Thiɔ̈ŋ. So kɔc ke cï jam thïn ë Mawun Ayor acï jam, ë one of the executive. Ku jɛn aa Malual Aciëk, ku Col Nyɔk, ku jɛn aa Ayuël yen cɔl Awino. Ku jɔ Awino Dot Macuɛɛr. Aɣɔn looi kë briefing den ke kë cï ke lueel. Ë man adek yen. Mïth ke Tuic aa kɔc dït aa yek laat amok. Ku ka kɔɔr leadership. The Tuic bï bɛ̈n bei ku bï mïth bï ke join. Na looi kë briefing ka kën bɛ tuɔl, ye jäny ben mïth join. Ai bɛ tuɔl ke kɔc bï nak, ku cï bɛ̈n akër, ku kek man aa Tuic moi, ku all that. Na cï ke live video looi ke la administration Lual Bul lek cɔɔl. Ku lek jam ke, ku lek lueel ë lëu. Lueel amic kë la da ke Yɔm Deŋ Bul. Lueel amic kë la da ke Yɔm Deŋ Bul. Ŋa mic kë la da. Ku aŋic kë wën kɔc Tuic la liel, kɔc ken cï ke guɛl yek Tuic la liel. Acie ɣɛn, këde yek Bol la, yek kɔc dït ke Bol la liel acie ɣɛn. Kɔc luel yek diɛɛr cak, acie ɣɛn, acie cak diɛɛr. Kɔc luel yek diɛɛr gur Nakuru, acie ɣɛn. Ku ka guöi kek. Na ɣɔn lek nɔŋ administration Lual Bul bäk jɔ tïŋ man ake kɔc ke paan Bor. Awo yɛn ku ka cï athem. Ke ɣɛn ke raan rin thou. Goku la wëlkï ku luel amic kë la da ke Yɔm. Ke cï bɛ dhuɔ̈k kek aŋickë. Na ɣɔn buk jɔ brief, an cï bï bɛ brief. Cän cï lek kek luel Yɔm acï bï jɔ̈ɔ̈ny ke bï Yɔm. Bï ya lor ke week Yɔm ë këdäŋ. A national human rights activist, ku ke international person. Ka ken ke bï en ke America tɛ̈n a wäc ka kuɔn ke community. Yak la yöök na yen akën, akuɔ̈c këden cï ke bɛ dhuk. Ai ke bɛ yɔ̈ɔ̈k luel na cï mïthkun ku cïk Yɔm be laat, ku cï raan be Yɔm de, ke ka cïn bï Yɔm de. Yɔm ke yen bɛ̈n. Yɔm ke yen bɛ̈n. Ee bɛ̈n të nɔŋ en kë cï luɔi yen aŋiɛc wek ke bï Yɔm, ye kënë yic. Aɣɔn abï bɛ lɛ̈k ɛn ka cï lueel Ayɔm, acï bɛ ŋot ke dhuk, ku lueel Ayɔm acï bï jɔ̈ɔ̈ny. Cän acie yen live video looi. Ee të cien ye laat yï Madut Anyaŋ ku yen other proxies. Ë kɔc laat ye laat rin ke paan Bor, ku cïkë muɔl ke Yɔm muɔl. Aɣɔn acɔl an cï cɔl bä bɛ yɔ̈k amal. A guiir ɣɛn kë cï rɔt looi. Guɔ lɛ̈k keek, kë ca lɛ̈k keek, aba lueel të cän dït tääu, kë ca lɛ̈k keek, ke kɔc ka kunöm. De Lual Bul. Ke kër na bɛk la bɛ̈n. Be maktam da Ajaŋ Gäi Thiɔ̈ŋ ku be la bɛ̈n ke bï bɛ lɛ̈k ke. Wun ba yak tïŋ baai, yok wël kɔn de Jiëëŋ, riëëc abän ë duɔl wɛ̈t, ku kɔc cieŋ wɛ̈t, ku bɔ̈ ŋiɛc cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yok athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök, ku wɛ̈t ë cïn akɔc lueel. Yär Daniel. Ɛn cïn struggle for any case here. I have already involved the court. Ku aŋic court. And I looi transfer the file kië, ke ka ye gɔl Nairobi. Abï bɛ jɔ guɔ̈r USA. I have printed more than 500 pages. Ke ka cïn ke a lat throughout the social media ku jia magazine. Ku ka cak ke file up ëbɛ̈n. Everybody ca lar ëbɛ̈n. Run ë lɛr ën aɣɔn. Ke date ku time. Ku gän ë gär yïn en. Atɔ̈ bïn cï manden ku rinku. Ku ke ca lueel. Ye kë making sense? Cie making sense. Ye fake video. Ye defamatories. Aca screw up bën, ku ka ca printed bën, ku ka tɔŋ. Ka cï paan Bor ke wäi ɛn. Ku kuen ke yiic ke kɔ̈k acie making sense. Ku kɔ̈k aa kɔc nyuɔɔth ke kɔc ë idiot. Because ka yen ke ya blame la, ɛn blame poverty. Ɛn blame raan cï Nhialic cak ke ugly, ka luel ke yɔm. Raan nɔŋ këden cie yök bën ke yɔm. Yï ku raan akuc aguɔ, one of the worst thing. Ɛn ë lar Canada, ɛn ë lar Australia, ɛn ë lar across the US, ɛn ë lar Africa, ɛn ë lar everywhere in the world. Ku na jɔ raan thiëc yɔŋ cï kɛ̈ɛ̈k we yɔm, ka tïŋ ke panther, ke panther, acï panther puɔl, acï panther puɔl. Ku acie kɔn thiëc exactly what happened between them. Bï raan jɔ thiëc ku lɛn, do you have any grudges? Wën yɔm ka lueel no, ke panther. Jɔ thiëc what happened to panther? Cï panther puɔl. Raan wën cɔl panther akën ke kony. Because raan ku nɔŋ kärɛc juëc cï ka ke kärɛc ken ayek ke kum. Ku të ye kuɔm kek, victim acï ke kɔɔr bï ke jam, ku ka cï ke gɔ̈k rin. Can a gäk rin ka jam. The only thing to do, ë bï victim bï ke ya leec. Yen ke të ye tui luɔi yen panther wään, ku ye mɔny tui dï kën kärɛc ke, dï kën ke tï. Anɔŋ kɔc ke wun niɔp raan kek yök ke puɔl ë tui, ku ka kën ka niɔp ken akën bɛ̈n bei. Because kɔc aa tik röt. Raan nɔŋ kë cï wäi yen, yen röt tiit. Ku duɔ̈k raan duɔ̈k lui kärac ku la kaŋ kaŋ raan guɔ̈p. Ke ka looi kë cï kë ca looi. Ba ke wën ba thöl. Maktam da Jaŋ Gai Thiɔ̈ŋ cï bɛ jam ku luel ayɔm ke mickila da. Go bɔ̈ ku lɛ̈k kɔc, ɣɔn cï e lɛ̈k ɛn ku jɔ brief abac kë cï rɔt looi. Kɔc ca piŋ ë luel raan abï yök abï moc nɔm. Bï ya nyar aliɛɛr abï ke video dha looi. Ku anyar alueel ye näk kɔc thɛɛr, ba moc nɔm yɔm, ba nɔ̈k. Acïn kë ba lost. I'm not here to threat anybody. I'm here to advise, to give an advice that whoever is still preparing on the way to defame me and to assassinate my character should stop. I'm not entertaining and I'm not condoning any nonsense ku jɛn a rubbish anymore. This is what I'm saying here. So go to hell when your excuses. Knowledge thiin tɔ̈ raan nɔm thok tënë, and beyond that. Këdiɛ̈n acie nɔm ɣɛɛc ë tiim. Këdiɛ̈n acie nɔm ɣɛɛc ë tiim. Okay. Kë ca bɛ̈n lɛ̈k kek, kë ca bɛ̈n lɛ̈k kek, ku luɛl lɔ lɛ̈k keek. Man cï ke thok bɛ̈i ku luelkï ye ɣɛn ë mic kë lɔ den. Ke paan Bor ë North America, won ë thuny Malual. Luɛl lɔ lɛ̈k keek, ke ye Yɔm lueel, jak Tuic, jak nyaai rin. Nyaai këdït cɔl Tuic, nyaai kë rin ë lïthic. Ku jak luui diël ɣɛn kɛn ë Yɔm Deŋ Bul. Jal lɔ der rou ɣɛn an tɔ̈u New York City. Na ye raan kɔɔr address dï ka ba cuɔk en bï bɛ̈n ke dhaŋ ba bɛ̈n moc. Na cï raan kër bï bɛ̈n address dï ka ba yiën address tëdiën ë luɔi Manhattan. Bï bɛ̈n maktabic bï a bɛ̈n moc maktabic. Ca bɛ lɛ̈k maktab Majaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Ku aca bɛ lueel bï la lueel. Akuɔc cïk la dhuk bïk bɛ yök kënë bïk piŋ. Ku akën kë nyɔk la dhuk bïk bɛ lɛ̈k keek bïk piŋ. Ke ka cä ŋic. Cï lueel Yɔm ë rin ke Tuic rɛɛc, Yɔm ë rin ke Bor rɛɛc, guɔl an cie Bor, ku acïn kë kɔk Bor, ku an cï ruääi wo Bor. Ee kënë wëi kɔc nɔ̈k, ke yɛn an bï yic nɔ̈k. Na yen kë ben a nɔ̈k kënë ka cie problem. Yɔk acï paan thɛɛr puɔ̈l, yɛth päl ë ke tɔ̈u paan, kɔc ayeke puɔ̈l ku acïn kɔc nɔ̈k. Käkkä cak bɛ lueel ya. Ku agut cï man aŋot ke atït address yic raan bï bɛ̈n. Ba bɛ̈n nɔ̈k kɔc wään. Ke Bor Global. Cï video looi kek lueel bï ka nɔ̈k aŋot ke tiɛɛt ke ka kïn cök. A tiɛɛt kek tëde luɔi bï ka bɛ moc tëde luɔi. Can në rɔt cɔl Tuic ku ɛn cï rɔt cɔl Bor ka kïn cök. Kë cï cop wään ca piŋ yen cï tuɔl. Ee party de ciëth. Ee party de ciëth, bï kɔc cï ciëth. Yen acï tuɔl. Yen acï bɛ jɔl a tuɔl. Ë maktam de Bor community in North America yen muɔ̈c Jaŋ Gai Thiɔ̈ŋ cï bɛ tuɔl ë ke we ciëth. Cïn ë cɔi to movement. Ë kë cɔi to, cïn ë cɔi to movement. Kë ya bɛ wau thïn, ë mur ku cul. Ku jël rɔt ka guɛi raan ɣer, ka guɛi amok, ka cï peer, ka cï peer, ka cï yiël, ka cuk piŋ wäär, ril cï peer. Acä jɔ ŋic. Ye yen raan kun luel abï tuɔɔc abä bɛ moc New York. Ana yen dhaŋ bï la bɛ̈n ke week, yen dhaŋ de ciëth. Ke ka ba lɛ̈k wek acuɔth kë ciɛth ëbä kän adï. Ciɛth acie ca taai kɔc gup. Ku kɔc acï ke puɔt ciɛth. Kënë alɛ̈k wek, wek kɔc ke maktam da Ajaŋ Gai Thiɔ̈ŋ. Wään cï video looi ke luɛl kë bä kan nɔ̈k Manhattan. Ku ye ɣɛn mic kë la dun. Na ye ke ciɛth kuɔn ke ke cä ke jɔ la ciöth, ke jɔ la bɛ̈n ke an cï kɔɔr ciɛth. Kɔc wään aluel amuk dhɛ̈ŋ bï ka bɛ moc nɔm. Ye yɔm acïn guɔ reek, ye yɔm abï mac, ye yɔm abï yiën, ke ka tiɛɛt, ke ka kën cök. Beth Maketh yïn ba cɔɔl. My last message akin. Ka wek guɛlɛi. Man cïn Aliɛɛr jɔ lueel ku lueel, yïn yɔm lat guɛlɛi. Lueel lat bï lat, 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 lat bïn, ku jɔ lueel Makɔl Ajäŋ ë wun awa. An cï guɛl abï bɛ lar. Cän kë cän guɛl a lar na luɛɛl wäŋ luɛɛl Aliɛɛr ë cieth. Ke guɛl a la yïn ku la yɔm ë kɔc cɔl cieth. Na luɛɛl Aliɛɛr ë raŋ ɣöö nɔm, ee, yɔm acï raan acï lar. Wek guɛlɛi nɔŋ bäk bɛ lueel yɔm ë raan rac. Kɛn kë piŋ ë ye lueŋ lueel ba we lat. Lat guɛl abën. Ye ŋa jɔ yic thiɛk ë cï lar? Aliɛɛr apet cök, ë yïn ë yic thiɛk kï cï lar cän yïn cieth. Yïn cieth ku yïn a kac alɛɛn cïn këduön yïn diɛɛr. Këdï yïn ɛn ë guëëk ka kac aa. Lɔk acï tueny piny. Cï tueny piny cï cä lom thiänden cɔl Bayak. Ye ŋa jɔ piath ke cï lar? Yïn ya jɔ yök lɔ lat guɛl abën. Cï ke ka wan ake lɛ̈k wek, wek guɛlɛi ku luɛl ajany ke cïn. Kënë abï tɔ̈u ya. Yïn Aliɛɛr an cï lɛr ë Guɛlɛi. Lakin yïn ca jɔ ŋic, yïn cath ëtök, yïn cï cath ë Guala. Man cän yïn jɔ ŋic kë cï cath ë Guala. En raan ë Guala bï rɔt nyɔu päl, cï man wään pany biöör. Ku bï cɔudu kɔ̈u, ke yeŋa bï rɔt bɛ kuɛny wɛ̈r? Raan ë Guala dï rɔt bɛ puɔl, ba bɛ̈n ë cɔu de cin cɔl apit cɔu. Duɔ̈k röl nyɔk päl bäk bɛ̈n ë cɔu ka tiip cï thou kɔ̈u. Wek Guɛlɛi. Cän yen acï lueŋ luel ba we laat, lat Guala ëbën. Yïn Aliɛɛr, ku yïn pany biöör, ku jɛn a pɛnh tik wään a piŋ. Tiŋ ke tiŋ cï baai cï riɔ̈ɔ̈k wek kɔckuɔ. Anɔŋ röök ke 21. Ee tiŋ piɔlic. Kë röök kakë mutde. Anɔŋ rɛ̈ŋ. Tiŋ wään cï cɔɔl. Ku yïn tiŋ yïn ŋiɛc rin. Yïn ba yïn bɔ̈ kalë. Cän ba ŋic ma ŋiɛc yïn. Du rɔt bï ye kënë, cï kënë. Acï bï looi cï puɔ̈u rɔt cut. Ee kë nɔŋ ë peel. Peel anïn ëtök. La koth cul kuɔn ke kɔ̈th tëtï, amit wɛth. Yïn tiŋ awään cï cɔɔl, ë cïn cɔɔl apit cou, dï nyɔk bɛ̈n ku ba rinkï gɔ̈k. Na la tuɔl address dhïc wɛ̈r, ke yïn ka ba bɛ dee. We paan Bor. An cïn mickila we wek, mickila dië. Raan ba nyɔk de gäk na ril. Raan ba gɔ̈k rin ka cä kɔɔr. Duɔ̈k a nyɔk gaŋ rin. An cï kör jam we. Mälkë ë ɣɛn, an cï kör jam we. Kërë amɔŋ paan thɛɛr ku culde ku thoŋde. Ku ka ke la mɛm mɛm looi keek. Acie ka kɔɔr Bor, ka cï kör Guala, ka cï kör gɔ̈k, ca kek kakë. Na kɔɔr ɛn, acï bɛ̈n last year, acï bɛ̈n US last year. Ku arɛ̈ɛ̈r New York City, wan tɔ̈ New York City. Kën abë kɔɔr, ku luel yɔm ë tiŋdï. Kë duɔl la tuɔl yïn bɔ̈ ke ke tik kuɛn ke ke ka cak tääu nhial ke messages cak tääu nhial yic. Ku jak muɔl ɣɛn ku päl ke monydi ku ɣɛn. An cïn anything to do. Go ya ka kuɔn lar wek röt paan Bor. Ka kuɔn tiɛɛk wek tääu nhial. Ka kuɔn cï wek Australia leadership, Bor community leadership cien ba riɔ̈k Australia nɔŋ yï reformist ku nɔŋ yï Bor community ye ŋiɛc. Yen kën cï ruai wek kör abɔl, wan cï ruai wek ɣer jök. Ɣer jök apɛc kɔŋ jɔ bɛ guö nɔŋa. Na ye leadership, na ye ke paan Bor duɔ̈n tënë US, na anything to do wën we. Acäk them bäk thɔ̈ɔ̈r ɣɛn ke we community paan Bor we kën aliu. Acï gɔ̈k acï them bï thɔ̈ɔ̈r ke ɣɛn ke community gɔ̈k kën aliu. Acï Guala them bï thɔ̈ɔ̈r ke ɣɛn ke community kën aliu. Acï paan thɛɛr them bï bɛ̈n yïn bɔɔk ku bï la guëk këdäŋ kɔc bï ke juɔ̈ɔ̈r ɛn akën acïn kë yan kën thou. Kɔŋ jak kɔɔr ama jak muɔl. So kë wään ye le ya laat. Ku lënë fiancé dï lɔ laat. Video raja atɔŋ ajok. Acïn anything to do kën ɣɛn. Ku acïn anything to do kën mudië. Ku acïn anything to do kën mony gɔ̈k ɣɛn. Ku ɣɛn an cïn anything to do kën abiɛi. Kɔc wään looi cɔk abiɛi kën luel yɔm aa wo cɔɔl. Cï raan ca cɔɔl. Kakë thar ŋɛk ku kakë thoŋ de ŋɛk, go ya kakë mur aja ɣönde, ku kakë liɛm de ɣönde, ku kakë amɔŋ de kur ŋë wëu kakë en ke lim. Acïn anything to do kën yɛn. Acïn anything to do ke liɛl lië. Ku acïn anything to do ke cul monydië. Ku acïn anything to do ke mudië. Acïn anything to do ke tui. Ku acïn anything to do ke kawaja or white color. Acïn anything to do kën black color. Ku acïn anything to do kën nature cï nhial wo cath thïn. Duɔ̈kë mickila la jɔl ram ram. Na cäk miɔl wek kɔc paan Bor, or cäk cï majority of you cïk ya losing sense. ke we yak seeking therapy. Na naŋ këden cɔl ya psychiatrist issues or mental issues. Ke kënë acï kɔɔr ke ɣɛn akɔɔr diktor. An cïn anything to do kenë wek. Nyaai kë rin kiɛ̈ wethok. Anytime mara ba raan piŋ la live video ɣɛn. An cï dɔc thök wek, wek long, long time ago. Ku an cä thok deer, cieŋdiɛ̈n ya bɛ lueel. So pan kë rin kiɛ̈. Dun ke ciɛth kuɔn la kaŋ kaŋ yï cockroach. Cieŋ ka ba ŋic nɔŋ ke. Yï ka ken tɔ̈ countries are yöŋ bɛ lueel ya. Na cï ka ke muur ken, ku ka ke thok ken, ku ka ke amok ken, aa ke jar cäric. Aka ye tɔ̈c backyard yic, ku ka ye tɔ̈c magazine yic, ye ke kɔɔr a. Kɔɔr ɛn kërë muur ken, ku amok ken, ku jiɛn a thok ken. Kë cï ka puɔl röör ye ke kɔɔr a. Cie kɔɔr ɛn. Cie business dï. Kääckë. Kë ye lueel ŋö luel ayï raan, aluel ana pïïr ku tɔ̈u nhial, ke we diëk ke luui ka bï kɔc liu kuany cök rɛ̈ŋ yic. Yeŋa yen piath? Na ye raan dït wën ye meth, ye kë piɛth looi, ku dït këdɛ looi, ke ben ye liël lar piny. Ɣɛn man an yɔ man agut tit. Video wään nyan Palek, ku ke tiŋ Palek, man ke pɛ̈n anen man cä kɔɔr ba lɔ lar piny riaŋ, ku luel ke ruŋ ë rɔn ë wär yɔŋ. Yïn kɔɔr lui reason. Du kɛɛc këdɛ kë cï ŋic të lui rɔ. Ba këm kɛɛc thïn abac sakit kɛɛc käŋ yic ŋic kɔc yiën macakilat. So wek kɔc ŋuɔt we pïr ye luui, ë kë raan miäk ku puɔk ke cien yï bï lɔ̈k lar piny. Ku yen gaba ya looi ya dɛk aman ke wo bï nɛŋ life piɛth. Ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë buɔi lueel. Acäŋ bï ja wɛ̈t, acäŋ yiëëc wun da yak piŋ wä baai, yo wël kɔn ë tiɛɛŋ, kë riëëc abɛ̈n ë duɔl wɛ̈t, bä buɔi ciɛŋ wɛ̈t, ku bä ŋiɛc ciɛŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë buɔi lueel. Jur akuc amuɔl wën cäŋ thuur, akuc baai, aŋic amuɔl ka wën cï rek adït, kɔc cï keu cath ë cin, kek aa yek kuɛny muɔɔr, akuc amuɔl wën cï keu yiëc wël, man yen wuriir, ku rou nɔ̈k acien ke, jur akuc amuɔl wën cäŋ thuur, akuc baai, aŋic amuɔl ka wën cï rek adït, kɔc cï keu cath ë cin, kek aa yek kuɛny muɔɔr, akuc amuɔl wën cï keu yiëc wël, man yen wuriir, ku rou nɔ̈k acien ke. Acäŋ bï ya wär acäŋ ye wun aya piŋ wä baai, yok wël kɔn dɛ jiëŋ, kë riëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, ku kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bä ŋiɛc cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiɛɛi wɛ̈t, ku yïn aa ciɛɛn la yök wɛ̈t ë cïn ë buɔi lueel. Acäŋ bï ja wär acäŋ ye wun aya piŋ wä baai, yok wël kɔn dɛ jiëŋ, kë riëëc abɛ̈n ë tuɔl wɛ̈t, bä kuɔc cieŋ wɛ̈t, ku bä ŋiɛc cieŋ wɛ̈t, ke ye kɔc nɔ̈k wɛ̈t, ku be yïn kony wɛ̈t, yïn yök athiëëi wɛ̈t, ku yïn aa ciëën la yök. Wɛ̈t cïn ë kuɔi kuël, jur akuc amuɔl. Wën cieŋ thuut akuc baai. Aŋic amuɔl, awën cï rek adït, wacïn ke wïc cath ë cieŋ, kek aa yek kuëny muɔl, akuc amuɔl. Wek kɔc kuɔ, live video diɛ̈ abï thök. Beth, an bï live video ba nyɔk luɔi tääni. Telephone diɛ̈ acï power acï thök, aloi warning ku acä kɔɔr bï bɔ̈ ku teem yïn. Kën kënë aba save up. Ku an bï live video dɛ ba jɛ bɛ looi. Ba jɔ ku ba telephone tääu cök thïn for like 10 minutes. Ku jɔ ku gɔl yïn Beth Maketh. Wek kɔc kuɔ, ɣɛn an cïn piɔ̈u tiɛɛl. Ku an cïn ater. Wun ayï raan. Na ya nɔŋ piɔ̈u tiɛɛl, ku ya nɔŋ ater, ëdï ca thou. Because ka cäŋ atek thïn, aa ka yeke looi unintentionally ku deliberately, aa ka yeke looi ke ka nɛ̈k ya. Ba Nhialic yɛn kony ke yic ëbɛ̈n. My last statement ba looi lakin. Here in United States of America, nobody is going to achieve harming me. I just wanted ba wek a sure, wek kɔc ke paan Bor. Ka kuɔn luɔi keek ëbën, ka luɔi keek ëbën, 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 they are being monitored. Ku akuɔckë. Ɣɛn, ɛn very secure here in America. Ku in the hand of my now boyfriend, ɛn 100% secure. He is protecting me. Ku yen aware. Acäkï läät cou juëc acï we cou looi. Alɔk acäkï gär nɔm ɣɔn lui wok group, wok ëbën yï Maketh Akok, yï ŋa, yï ŋa ëbën wok ëbën, yï Thuny Malual. Acäkï bɛ la tääu Twic East activist ku yen ke nɔm jö. Ku aca dɔc lɛ̈k wek wään ku luɛl, wok, wo South Sudanese, we need to draw a line. Yen ë mɛnh paan pei, ku yen ë raan ɣer. We don't need bï wo löm ke wo kɔc useless, acï piɛth. Na wɛ̈r cï thiëëc paan thɛɛr guɔ ke lueel, you would not be messaging me if you would have moved on. Lueel të cï lui moved on, ke kën ɣɛn bï bɛ gär today. Can acï paan thɛɛr acï indicated lɛ̈r adɛc wo cï puɔ̈k back in 2012. Akɔŋ jiëc yïn raan bï bɛ gɔ̈k, ke raan puɔ̈k yïn 2012 yan ke raan ɣer, ke white person, acï, he don't understand it. Ba raan gɔ̈k, raan jɔ bɛ nyɔk gɛ̈r. I 2019, he don't understand it. Ya ka ye tiŋ dï ɣɔn, acie making sense të nɔŋ en. Bï ɣɛn a läät, ku bï ɣɛn a defame, ku aye piny ke yɔm, ke yɔm, ku gät thoŋ ëlëŋ ëlëk, ku tɛ̈ɛ̈u jɔ̈u wo nïm wo yen, ku cuɛr wo nhial, ku ler wo magazine, acie understand. He don't understand it. Të nɔŋ en, background bï yen thïn ë madness. Ku ke South Sudanese aye ke tïŋ ke cï a traumatized. Cï bɛ̈n lɛ̈k paan thɛɛr wään ku lueel, I don't blame you. Yïn part of the lost boys of South Sudan. You might have undergone through a lot. So because ke cï tïŋ ë trauma, ŋa cï tïŋ. Na cie trauma, ke ka cïn këdï cïn ye la gär. Im na ye paan thɛɛr ku ye failing to control kɔc ke within his region. Ku within a family de bï ɣɛn cï attack, ku bï yen cï attack, ka ye tïŋ kënë ke madness. Ku jɔ raan jɔ bï claim luel cï ya moved on, ka jɔ thiëc yï cï ya moved on, ëdï kën ya bɛ bɛ gär 2019. Ku wek ë puɔ̈u raan 2012. Ku ka cï bɛ bɛ gam mɛn wo cï puɔ̈u jëth. We Bor. Bullying kënë, acïn kë kuny week, we ca kek tiaam. Ku yɛn an aware, ka tham keek ëbën, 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 we ba kek defeated ëbën. Cï man cän we defeated Madiŋ paandun. We ka luɔi ke defeated paan Ajɔŋ Ajak. Ë lɛu, këdäŋ, ë lɛk yak, ë Madiŋ. Cie tëde pei, ku jän we rɛ̈ɛ̈r thïn we daai. Kë jɔ bɛ ba dhiëu ye kun ya ke Facebook ŋa yen jam thïn ye tënou kën an jam thïn ye tënou kuɔi we ye, mɛn looi kakë röt, akë looi röt we tɔ̈ thïn kakë, akë looi röt we rɛ̈ɛ̈r thïn. Ku luɔi ke support de kakë ëbën. So kë ka ba lɛ̈k wek kï ke message diɛ̈. Raan ɣeer ku yak ya laat nyaai ke lɛ̈ɛ̈t ë we ya laat yic, because na lui raan thup paan ka le raan ɣöör. Ku bï raan jɔl a thiëëc yöŋ cï rɛ̈ wo yɔm ë raan puɔl, acie making sense here in American law. Päl. En lomo. Na cï puɔl, ka cïn cï Nuɛɛr raan thar. But bï raan bï puɔl ku ba raan attempted murder with the proof. Ku ba raan kuany cök, ku ba raan de nɔŋ relationship ke raan ba bɛ lɔ yɔ̈r ku ye laat ku ye ja lɛ̈ɛ̈t kɔc thiɔ̈k ɛn yïn. Ku lɔ research lɔ looi kë raan America ye kɔc cök. Agut cï live video cï deleted, aye la nyɔɔt lui recovered back. That's how I got videos ka cï ke deleted one, for your information. Anything get deleted under your Facebook, aye la bring back. Wek we South Sudanese. Mony gɔ̈k kën yɛn acïn any problem, ku acïn kërɛɛc cï tääu wek, ku acïn any problem kën ayï raan. Duɔ̈kkë traumas kuɔn, duɔ̈kkë ca jɔt wek bï wek la liëŋ address ke kɔc ɣeric, ku bäkë wën wën cie napa bï ke ya lueel, ya ke raan ɣer, ya raan ɣer ke thuat amok, ya raan ɣer ke thuat cul, ya raan ɣer ke thuat kënë, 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 wën kakë, aye dangerous paan. An insult, e lomo, but këden cɔl racist. Racist word acï piɛth paan, aye dangerous. Ku wok wo foreigners, including wek, wek kɔc luɛl kë man kë ɣɛn, ku lɔ raan wek ku le ɣur, ke ka cä nhiaar. Wën bï raan wek bï nɛŋ kë rin yök en, kë cï bï lëu bï bei, ka cuk nhiaar, ku ke kɔc sell out in a very, very primitive way. Kën kënë acïn kë tɔ̈ thïn wo cï puɔ̈k ku paan thɛɛr. Wek wël accept it. Ku wek we Bor accept it. Nyaai monydiɛ̈, ku jiɛn aɣɛn ë lɛ̈ɛ̈t, wok wo cïn anything to do kënë paan thɛɛr. Wo cïn anything to do ke riääk riëk paan Bor. Wo cïn anything to do ke raan lim online. Wo cïn anything to nɔŋ raan cï la gät gɛ̈r ŋa, ku la ŋɛk le kë cï gɔ̈r maan, wo cïn anything to do kënë yen. Wo cïn anything to do kënë yen. So wek kë lɛ̈k wek kënë secret. Yak stay away from making live video. Ku bäk mony gɔ̈k kën ɣɛn bäk cɔl part of it. Ku bäk ya gär, bäk ya lɔ, bäk Facebook diɛ̈, bäk ya këdäŋ, bäk ya hack. Ku bäk our communication bäk ya hack. Acï wek kony, alëu bï raan tääu problem. Na cɔk paan thɛɛr ku jɔ tɔ̈ cɔk jɔ töŋ ke ye raan lueel, ku lueel nɔŋ den ŋot ke guëër nɔŋ ɛn man guëër ɛn ɣɔ̈k, ke kawaja cannot understand ɣɔ̈k. What you need to do, go to my family. Lɔ thiëc ɣɔ̈kku. Kɔc ke family dï, kek abë bɛ jɔ thiëc yen wën ku lueel yïn paandan Jiëëŋ, yen nya ye thiaak ɣɔ̈k. Acie bï kɔɔr gual abï kac. Yïn bɔk yï töl tön ke lɔ kawaja, ke lɔ ɣɔ̈k thiëc. Yak act in a very civilized way. You need to learn. Bäk käŋ aa looi in a very acceptable, ku jiɛn a in a very rational manner. Bï wek käŋ aa luɔi thïn. Duɔ̈k käŋ yɔ̈r kɔ̈k. So këdä lë ba looi, ba luɔi duɔ̈n ye luɔi thïn paanduɔ̈n Kolnyaŋ, ku na ye tënë in America ka tɛ̈ win problem yic. Message dïn ku secret kënë aca lɛ̈k wek. Nyaai kë rin ke Michael. Because the more nɔŋ we problem ɣɛn, ke the more ye we nɛŋ problem yen. Ku the more ŋot ke mɛr wei thïn adë ku tääu ku online ke ɣɛn ku acïn cï lueel, the more yen problem yen getting bigger and bigger and bigger and bigger. Ku the more yen getting the ground, bï ya part of it. Because what affecting me affecting yen. At the end of the day, ke lɛ̈t kënë alɔ bɛ̈n ke këda bɛ̈n ke wɔ yï migrant amiɔl. Ga lueel lueel they are traumatized. So yïn yï paan thɛɛr an cie traumatized. Tiŋduɔ̈n tɔ̈ ke nïn adan Akuɔl Adum Ayɔm aca yuɔ̈u. Cïn kɔn can kɔn inbox. An ye friend wɔ yen. Last year kën kɔn inbox. Cï raanduɔ̈n, tiŋduɔ̈n tɔ̈c ke yïn ye tiŋ dït, wën ye tiŋ jur, wën ye ŋuk, ca thiaak, wën kën thiaak, cïn any business to do with it. Because it's your life. Your life after me, acïn anything to do kën yɛn. So kën kënë alɛ̈k wek, ke wek kɔc ke Bor County. Ku yak kɔc ke paan Gɔ̈k. Ku yak kɔc ke Guala community, ku yak kɔc lɔ ŋäär. Nyuɔ̈ckë ke piny, ku na nɔŋ anybody making use, ku ye taking advantage of this, ke lɛ̈k yen ku luel a stop. Lɛ̈k yen ku luel a stop. Aliɛɛr. Ee kënë ku bï looi ke ben wëu adɔm, ke lɛ̈k yen ë business kënë ke wrong, ë wrong business, të nɔŋ wok ke wo Guɛlɛ, stop it. Lɛ̈k yen ya business kënë acie, is not gonna be successful. Ku not only that, cï bï ya successful, cie favoring us ke wo Guala, ke wo community. And this is how you can protect your own image. Acie kë kɔɔr yï wën wäl en atɔ̈u Nebraska. Ku acie yï kë kɔɔr yï wäär atɔ̈u Juba. Ku acie yï kë kɔɔr yï thijin. Acï kɔɔr. Kë kɔɔr ë bï kɔc röt dɔm. Damkë röt, ku ya na cï rɔt dɔɔc dɔm. Ku löŋ ee kë cï thök, kë cï thök ee kë cï thök. Kë cï thök, thoŋ ë lueel ka cï thök kɔɔr acï loi. Aye lueel ka cï loi, kalath, thoŋ ë tui acï loi. Na liu thoŋ duɔ̈n ë guala, ke you need to adapt it. It's over. Thank you. Rinkï one more again, an cɔl Yɔm Deŋ Bol.